Ua malo le soifua Manuia i le paia o lo Tatou atunu i le ni aso. Malo le tapena foi fuafuanga sa whenga iai. Malo le lima. Malo le whatotoa. Malo foi le tauatai. Ai, o le aso si la fia iai whatautainga sa whenga i maoe i le ni aso. Ai se alava ua mawhai ai o na e whapeane Atua. Pale ia, ua pale. Na e manatu ane o lou lava si la fia ma lou malosi ua mafua ai o na e ai mani. Ia, e whawhetai lava pe a whai sa whapena. Ai sili lao na whawhetai o Tatou roto. Pe a whai na mawhai ao na o Tatou manino lewe. O le atua lava malana teitai. E le ngata ua tau i Manuia le so. A o la Tatou wholaunga sa whenga iai. I le neiva ia so atoa ua mai atu. Ia, o le ala se tau fi ina. A tonu e launga tatia fo i ma se manatu i nei. E tawia ina folatu. O walau fi ta wha fonga. Ia a o tau mawhai le si ufonga o le tai au fau. E wha au au pea lana au unanga masani i aso taitasi. Ona tau tala ile e le mingao ma le wha alo alo lapa. Samoa. A whai ua manino le le ia i Tatou o le atua e ana mea omalava na ia taitai ai lana pule whaito tasi lou alo whaiva ma sau whatautainga. Ua sili o na whawhetai lea. O le ala sa Tatou tali i lea fuai tau o Tatou manatu Faatasi ane ai o le atua lava. Sa pulea o Tatou wala uma ma whatautai i lona alofa. O na iei leo se manatu whapeni. Ai ape a tō wha malie mauta malie lo finangata. La whaneia le taulai ma lolo i lau whatautaina i le nei taimi o le aso. Ia, ma ia se i ola ia le matau. Ai Tatou tuane ni nai taimi po lava. Se o Tatou whailua i le tua. E alena. Whai se Tatou lotu. Vivi i le tua. Whaafetaia pea lona alofa. Awa ana le se anua lava ia. Malona ao tai malona ao leo. Se manu lava. Ea ta whasaina la Tatou wholunga. O le mafuanga le nao le tapa i le nganga whaaloalo. Ma puaneia. Ma ia tōle sela. Ma i tiu te sa whenga ia i le nei taimi. Ai Tatou tā pai i le tua. Ona Tatou whaawawa i lava lea. O fuafuanga e pe ona mafuai. Ona e Faatasi mai. A utala no atu. Vai se Tatou lotu. Tatou tapo i atu i le tua. I sona vinga. Samani
Foma te talo I le tua. Le li e lo mātua tua pa iai. E le ai lava se tasi e matai tai atu I le pa ia ma le sili ese o lau fiu. E le ai foi se tangata o la e ma ai ia te oe maola pea. A wā o le pa ia o lau fiu o tumu ai lungana atua malalo nei. O le langi foi lo fiu anga pa ia. E au ai lau pule Faatasi ai ma mea umana e fai. O le lalulangi ma le atu lau. E tumu ato toa I le pa ia sili ese o lau fio. Pa ia le ori ai ma fia ai I mātou. A wā ua tupu tele ma talau lo mātou I loa ma le manino. O lo ia I mātou se atua lofa. E ui na e pau I la mātou faitau. E pita iani. E le tu maulea I la ua fio. E whaalia pēr lo mamalu I ngā luenga au. Ma so se mea lava le ali e ato toa I ai le lei o mea e te whina ngalo I ai. Na mātou whanata atu lava le mi ngau I la ua fio. Ina se e Fofogaina la mātou talo atu, ma vivi atu. Mea umalava mātou te whaia e vivi ai I ate oe. Mātou te iloa, ma manino ato toa le li e te Fofogaina mai lava. A lea ungani le tangata lava ia. A wā o I mātou tangata le mama, tangata angasala. Ina ia e lofa ma Fofogaina mai. A le ato toa o le whaatutua ma le talitonu I ate oe e te Fofogaina ai mea uma mātou te whai. Whaafitai lea ia I mātou le li. Ma o mātou oli ma fia ai. A wā a mātou talitonu ma salamo I mea ua mātou leanga I lau fiu. Ato toa lo mātou whaatutua tupea I ate oe. Ona o mātou oli tū mawai le maota ua saunia e lau fio mo I mātou. Ola mātou whaafitai le li ie, a wā e mai file mūl soifua au tangata malo mātou wola I le ni vaenga o le aso. Whaawa wina I pēa so mātou sa ili I lau fio, e ala I so se whaiva ua e wala wina I mātou. Whaafitai le tamai, ona ua e whaapale pēa I o mātou o langa. Whaafitai le li ie. A wā e ui ai na mālo lose I mātou. Ai le utu wāpea le fōa I mai o sosia I awala ese. E mātou te tango lima I ai. Le ngata fo I lea. O le Meaalofa la ua fio I lou lava nganga pa ia. E whaatonu ina lo mātou vai. Tau lava ina o mātou tapa atu ma le loto te tele I la ua fio ma le whaatutua e talitonu moni ai. E te fio mai lama le li e whaamalie ia I mātou I mea mātou te ole atua I. O le taulanga tō ngiola na e whai o le whaafitai sili lea. Ia mai e tō maua I pēa I o mātou loto. Lo mātou fia o ngā le li e tau pa ia ina ai mea umana e whai. Mai e tau pa ia ina ai fo I la ua fio I mea mātou te whai. Mafuta mai oe le ni au aunanga. A wai vai ma vale lea I mātou. Se taimi o mua o le nei po mātou te whai uinai. Whai lava mo lo mātou mautinoa. E fōi ia te oe le vi inga e le mō I mātou. Wha mangalo I mātou I mea ua. O mātou a leu ma anga salai I lau fio. So mātou le wha maoni I tiute mga luenga ua o mātou ngā lurue. Ona ua o mātou whaasili lava I lo mātou I loa ma lo mātou malusi. Le atua wha mole. Alofa mai e wha mai. Wha mawhanawhana ma wha mai e lau fio o mātou a venga. Ai me se foi mea o popole ai o mātou loto. I la tau foi o mawhatia I lo I mātou malingi o no le marimo reuti. Wha mai se lau fio mai e wha muta ina wha noanoanga. Ono Iesu le li mana mātou whaola.
Wala tuai la mātou te taloni. Ameni. Ona tātou tāpua inga pupu o le nā mana tātou whainga lotu. Ia, tātou te amataina ai la tātou whelo inga i le tautua whaau ma le au nanga si whonga le tai au fau. I le neia so whareile. Ia, o le aso wha o le masina lona se whuru ma le tasi o le nitu sanga.
Ia o le whanunga o Tatou loto, ma o tau finangalo, ina ia Fofogaina matali mai le Atua, i se Tatou whaafitai, ia, ma ona lava vi inga ina ia whaamanuina ai pea lona suafa. Ai, o lea ua mātau atu le Faatasi mai fo'i o le paia o lo Tatou tunu. Ia, ma lo le ngā lulue, ma lo le tauatai, i whaiva ma so se ala lava ua ngalue ina e loutou paia ma loutou ma malu tainane fo'i. O lo Tatou tunu i le whenga iai ma whaiva ma tofi e pe o na ngā lulue ai. Le ngata o le nei aso, ia o aso foi o le nei vai aso o tau au na mau mali atu. O le anga whaaloalo la o le siufonga o le tai fau. Nana porkalame o le A Le Fai'oa. E whaafelo i atua i loutou pa ia ma loutou ma malu. Pa ia lava o lo Tatou tunu, ia, ona ua whaatumuina lava e o tau finangalo ma so mātou whaamoemoe. Ia, lo Tatou palawhianga iei pia ma le Atua, e te nane o ana au na tutofi, ua mafua ai upo a lo Tatou tunu, matua ia le tu. Ia o tau sā ma o tau whaingata, ai la lafo au a le Atua ma lana au whaingalo inga pa ia. Ona ulua i whaafeloa i atua i lea i le au waa o le tala le lei, le au nanga le si ufonga o le tai au fau. Ma lo, so i fua Manuia, ma le langi e mamai, lo tau tofi, o le ainga o salvi, o lau tau whainga taulanga i lo tau so i fua, ua ofo i nātu au wale fina ngalo le tua, e mātou te whaafeloa i atuai, i le nganga whaaloalo. O lea ua, mātauina ma ua ia ina fo i e le whamoe moe i le ni vaenga o le aso. O tau whaiva ia. O lo o tau no ai manu o le tua. Ua Manuia ai Samoa. E le ngata o Samoa i lu Tatou atunu. A o Samoa ai tau malele, sa ili malo, a Afiafi o mpapa au. Ia tunu ese o le lalulangi nei. Malo le talai, malo le te talo, malo le whanono manu i o tau finangalo. Awa o le tualava na ia walawina o lo tau tofi. Ia ua tangata lau tele ina ia soi fua whapa ina. Talofa lava. Fata whai taulanga ese, i so se tapo inga o le whaafeilo ai. Mo o tau, ma o tau wharetua. Ma lo le pale i whi au o le tala le lei. Ma lo a fua i lau o maua i lo tau soi fua. Awa lo tau whita i tunga. Mo le te taloina o Manuia o le Atua. Ina ia whaasa fua pēa i le soi fua whalenganga o Samoa. A o iai fo launga i le neiva i tau o le tausanga. Tala whalava. E pai o le atunu. I ona maunga mawarurunga. Se ia o lava ma whaasa fuane. Ia i le lau te lenga o lo Tatou atunu. Ma tau te whaafeiloa i atua i le nganga whaaloalo. E le to e tausi ina se pa ia e sa mātou whaamatalanga e whaao popo i pa ia wa uma o na to tofi e o tautua a o mātou mātua. Tau lava ina o mātou o lolo pitu whauma i o mātou paipea i le si are tui atua e whaatalofa atua i loutou pa ia ma loutou māwarunga. Tama ma ainga o ainga ma tama. Ia te nane o le usonga ia tu mua ma pule. O i tu au mālantaua ainga i le tai ma le waa o whanoti i taro whalapa. Ma lo so i Manuia. Ia, e te nane foi o le motu i sa sae awa o e salaia o le motu o whaafiafianga e whaingata ia wharanga fulu e te nane foi o le nofua maupu o le pa ia sua ma le vai whanua. Fo mai tulangi e te nane foi sa o le masale mua. Male lau niu na sai lua. Ia, whaamau pēa sa mātou whaafeiloa i se ia tino tōno ai
ia pa ia o le lau ele o le motu sā ua le fio la au nā mutasi ale o whātui e te nane foi la ua au tōtō ia ma upu lava ia te ore manu tele sā nā ma whaingata mai lava i le me fitia e le la se ia pa ia le me ngase atu e ila na wholaunga talofa lava ia te nane vau pa ia whare mālo ia i ona tūlanga tofi mālo i whainga mālo na lua e whawhelo i atu lau whare warese o si ufonga o le tai au whau i lautou pa ia ma lautou mamalu mālo le ngā lurue, mālo le tau watai mālo le whaolora ma au i le tuaina i alofangia lautou poro Faasoa i Manuia o le lalolangi i ina i soifo Manuia tangata anu uma o lo Tatou atunu o lo i lalo o lautou tuaita inga mālo le ngā lurue e le whaingofia le ngā luenga, e whita mai la, a wā whaitionga mai se sae ma se sifo, pe a pesi mai foi matangi o tua inga i mea whale tonu mai se sifo ma, mātou, ia, mātou te whaatalofa atu, le ni vaenga o le aso mau, mātou whamalo atu, a wālo to whita i tunga i e tofi, tā ua wā, tofi ai o towe le tua, ia e whatau teia le sā folau whinga malona lua alo Tatou atunu. Ia ngā te lea uo mamae ma paanga si uwhanga o le tai au whau o mawhata mai le ngata ia i la tau ono i lunga o le Facebook ia e te nane whai o le YouTube pepe o na maua mai e inisi ia e whawhi loa ia tuai la nganga whaloalo le whatismelta mai tai a Monica Karonia e ke Roma talo falava va pe foi Miriam Loloa o pue ai ngā lii leu tele ua mafuta mai foi to fine a ulalia ma lo se fo Manuia ula talo falava ia ia le manatu ua umanta pena le whaapusa mo tai au le sa aula ia whaafitai le mafuta mai ia o le sunga foi le li au au ia Jerry vaenga talo falava Jerry o le li pole nuu ma le i le ai malosi o Seattle, talo whalama Jerry, malosi o Fomuia. Komisi ma te ia lona au mua, whape foi ti JP whare tau, whape loa e foi whatsi mai o pupi JR pese whea Manuia, talo whalama, e tangan e lenga te lea, o le tapo inga foi e whare tua ia sori ulale, talo whalama malo le soi Fomuia, e lenga te ia te utau, ia o nisi foi o lo maua mai le ni o unanga, ini Apple mwhai on download mo Tatou mafutai ia e whawhi loa ia tuai le nganga whaloa ma tō tausi o le Tatou atunu ia te utau a whalangi o la wao sina o lo Tatou atunu o Samoa ia ai mese o le nei vai tau i le tau matuaina o lo tō soifua ma tō te whawhi loa ia tuai le nganga whaloa talofa lapa ia lo maia lau tau au na masani o sua fuina ma le Tatou proklame le sa A Le Fai'oa ia te inane fo le whatau tainga le whionga le whatonu le o inisinia e le nei Afiafi ta i le soa le sunga le awa o ia tui la epa sua whaaftai sua ma tau te whawhi loa im whatalo whatu ia i le nei vaenga o le aso pese o la tai na atu i le nei teimi o tolu minute te ainei le tula lima e Tatou te toi whi loa ia tili ai ia ma whanau tele isa ma whatalo whawalo tūpa ia. Se mai whafunga kako pesere. Oh,
Minute te nei le tula lima whawhiwhianga mātango whie a le 5 stars e pe on whawhiro i atua i luto pa ia maluto mamalu. Ia e toi whawhiro i whatalo whatua i nisi o le atunu maafut mai le ngata i lea o i la tau fwy o mai moina le nei au nanga ia i tua atu le Facebook ma le YouTube e whatalo whatua i le nga whaaloalo. Maafta mai rua tapu Bradford a le ngata i lea o le whawhiro e atu le uso ia se uso ia wha i whata o lo mai mo mai malo se fo Manuia prata e le manatua lo fo ia so Tatou te le o mafuta ia ai whae te o le pesi furu ia le ngata fo i se uso ia wha ia o Tatou umalamba e sui le tau sui e mawhalongona o le tino ia e te tau aona o Tatou awani o Tatou whatamalai ioi a wai pe o lo kauwhi kuri whakasi a le flu le nei teimi ia ma variants o le Omicron o le COVID-19 o lo o tu mau pe le umwhaiao na mate ese ma le larulangi a o Tatou soifua ma o matu o lai o le ua ma mai atu le whaelonga ina fwoi o le Halloween i le ni tunu e tena ne fwoi o le Tatou prokalame i le vai ason te atu nei na amata na u maua le New Zealand na il whaelawlawe i South Korea na to sfuma le luatanga te o whioti
ai umangi u whai kuselau. Ai o fofongia la, le mafua anga o le mali liu o ia tangata ona le whaamana tuina o le Halloween. E le o se fale na solo I lalo, pe o se mangala ua te ia ua pāne se kesi I lalo o le parapala. Ai whai mai le whaamatala ona ua tumu. E matautia. Ia. E pi mafofau atu iai o se mea ese le mea. O le lea ia po ni whewaiwai inga, po ni bebesi se misa, po le alava. Ia ona o le whetine iai. Lona winga whetau tūle iai pā sori e isi. E makaukia fo ia mea. E paua o le tātou mafofau loto pe iai. E awa o ina I fo I tātou. Ina ia awani o tātou tau mawhai tuli le mata o se bevesi. Po se moa le o ngā tutonu ngā le mū o se mea o. Lo iai ni tumutumunga whapea. Ina nei o tātou. Māua I tutonu o se mai lei whapea. Ai tātou tatalo mo I lātou e whaamawhanawhana e ua. Ia, talo I lava le whamana tuina o le Halloween Day le ni tu sanga. Ale lawa tāpena pena foi ia le vai tau o le tau mawhanga pipi, Thanksgiving Day I le nei atunu o Amerika. E o la isi vaenga pe o matawina pe o tau paula I titiane I lalo ia le tau o le penisini foi marikesi. Le nei vai tau. Ia, o le taltonu ngāma tūlanga e peo na masani ai. Ia, e mabe tele o na aluanga ilunga. Ia, ai fiu e whaatali se teime pa ua ilano. Ia, mai le umi foi o na iai tūlanga whapea. Ia, e toe mane e foi ilunga. O te taltonu ina e au ia po alava ni tūlanga e ali mai sa ilinga o le ami o tonu o taitai o le ni atunu. Ia, o le mea moni ae le ngata I fo ina o le ni atunu. O taitai uma o vaenga ese o le lalulangi ona whainga maloma atunu uma. O tūlanga lai peo na iei le tau o loa I California nei. Ia, e o te whaamau ni ama o whaasauhina le tala le tamaloa o Donald Trump. E mafua o na taungata California o hona lama taitai. Ia, le fo I lawa tamai atun fo I lisi mea fau le iei nei le ni tai au. I ua whete na I fo I o na o tūlanga wa o le whaasolo le whainga pālota a mātou le ni taimi. Le fo I lai loma le whainga pālota o le tofi o le kovana o le nei Setu California. Ioi. O I fo I no fuanga o le county ma le siri le o te whainga ruengai. O lo o whaunga ina fo I whainga pālota. I tumu I mise lava le temi le nei o mānama tanga te whainga ruenga. Ia maanga I saolo e whaile pālota. Ia whatoanga ia I le whale. O lo o tau whaitu lei ia mana onga fo I o tangata I le fia bea ma taitai. Ioi. O vaenga na o lo o tu maua I bea ia le vesi fo I ma le mautonu le o mafaufonga o tangata. Ia e mise fo I o le o whailotu. O nei e pe e ali mai le manatu o nisi fo o taitai o kalesia I le nei taimi. Ua o lava I me ngata I le tua o na pule ai. Ua Faasolo Atua I le whainga o campaigna tamasei. E tasin mea o le nei atunu o lo tau whaware mai man mangalo I mea. E mise mea whaapui ponga ai tupa e tutusa.
ia ma le tūlanga le nā maitanga le fuafuina po maitanga fo o ta maitai ia ai o iai le tūlanga le nā o le le mana mia e whaona le tamititi ia o vaenga nā o lo a mai ai pia ia fautuanga te tai unisio e kalesia tena ne foi o le e kalesia katoliko le sia lātou Archbishop le nā i LA ia o lo o ia fina wina pia le tūlanga lea ia e pauale le mea i le mafofau i lātou palota ina ia ilo toa ilo manino po ngā whetonua ono o iaen mo le mea o le tangata fia tai i ona ala ngona whaane tangata ia e te nane foi o le tai e fia a vea ma tai ina ia wha maua la loina ona la ngona wha tangata ai wha mati tia ilunga la ngona o tangata o se tai sili la nao na Tatou na ave iai ia le palota foi le nei taimi ia o le suenga foi o nisi o tofi o le nei atu tele o Amerika Whawhelo e atu le Faatasi mai o le sunga le champini, le sunga atu sa mau, whata tō maro se fo Manuia Trump. Ia, o whea o le larolangi nei, o lo ei, o i e le whasoronga rau sunga le champini, ai whawhtai tele au le nai Manuia o euso. Ia, whapewhai on whawhelo i atu ia Paul Sminko. O, ia, tā lofa lava, maro se fo Manuia Mr. Sminko. I oe sao le leia o e tapua ai Tatou te talo mo le tau mawhai foi o nisi na ia tau mia lava foi le tau mawhai mai sili o Donald Trump i le nei taimi wa ole me pite silo na whanono ai ia one e pie apo mai fafo ato Tatou i nei Amerika ia company Fai TV te tele ia, ABC, CNN. Ia o la konga, o kamanga le Republican. E nā o mea pepe loa mea iei. Ioi, I mean, leo le Republican o le Democratic. Ai sa o le lei o e tapu. Ioi, talo sia e tele ni sui o Tatou vaenga e tūla i mai le ni taimi. Ia, ai o le te talo a Moseli o Donald Trump i tua inga o lo iai, ai mise le o te talo a iei na ia talia e Donald Trump le tu se samania la wave iai. Ai se ia luane la e whaafsanga i ma lau fie susu e le susuaina. Ioi. Le anga iai lona pe ate ena ma le talia e Donald Trump le tu samani. Ma taulia fo ni atunu. Po le ala ma le se ma o le awa tal tonuina le ngā o ina e le Democratic o le pālotan se mwai atuni. Ai o le ala va le tūlanga le ami o tonu ia le awa whakinga le ami o tonu. Aua. Anga iai le alava la ua iloa ia me te tele sa tanu mia i le nā teimi le awa matana ma tangatanga ma taratala i fulunga ai o le alava la le tūlanga i e langolango ina e le FBI military i le presidente e ono tūla i mai o le nia tunu le alava la se whakongunga e whai e muli ta ia la wangi e manko foi o la foi fala ninga tapu o le president ia o kamaranga fa longo ia le military ale wolus fulma minute te ai nei le tula lima ia fa filo ia tul Faatasi me o le linga le ota ma lola va le soifu Manuia ala Tatou pesele mo lauto fa fonga iu se mena fa fonga
Whaafianga whai pesa se filoi. Pe ona whaafifia tuai sa vea fo'i ma alapati ma le pane tua ia Maria. Ia, ma le o whai pesa longo ale na o le matangi peni no te whau. Ia pe ona momori atu o walau tu fita whaafonga. O le ua toi 5 minute ona awhale o le 5. Lona winga wolo sun ma le 5 minute te aine le 5. O lo o whengai pēr ia le au nanga si whonga le taia fau ia ma le tautua ina o lo tau pa ia. O tau fita whaafonga mai ai. O le ua mawhata mai sunga pe telo sanele. Ia, whapewha le tumata ia le sina o lukita tāna whalama. Ma lo lava le soifo Manuia o tūlanga e peo na iai le tau whaai ui unga o le tau sanga ese a ia tunu o le larolangi ma tau walumanga e ta pena iai le tangata lava ia i le whaai unga o le tau sanga ai e pe iai o le whai unga o le tausanga i tūlanga o Ta'alonga. O le upi fōringa mai ua ave Faatasi ia pitola au o le whaatinoina o le lakapi i le ni tausanga. E whai le lakapi te to fitu o le sa ilinga o le World Cup o le lakapi liki. Ia ma ta'amilisanga e pe ona masani ai lakapi taito sifuru ma le 5 i whaai unga o tausanga taita siuma. Me foi la o lo whaangasolo e foi la ma le ipo le larolangi i le itupa o tamaitai i le Ta'alonga rama leo le lakapi. Ia i le vai atu ia i Ta'alonga uma tātou au i le ni foi i le whai unga o le ni foi vai aso. E le piwa amata le leie le teito fitu o le tātou tunu o le tāmilisanga i Hong Kong. Ia Ta'alonga foi ia ra tātou au ese. Ia
ai le ngata i lea ia o le a o lo tu mau pea le whaafiafiaina o le tapo inga Samoa i so se mahenga lava o le lalolangi. Wo tātou maua uma i tala i le tau mawhainga fo i se tātou au lakapiliki. Le toa Samoa ia na taalonga e lua u mawai atu nei. O lo o mai lana na taalonga luna tolu. Ia o le ata alo ai ma le au malosi ngā konga i le quarter final. Ia ai o le lakpite to fitua ia i lana urua i taalonga i Hong Kong. Ia o se taalonga va ai atu i aisa pai lava si wha pole pole ai langa o le pool e o lo iai le tātou au. Ia o le memonia e le wha mai a au nasa o lo iai le pulu le i tātou. E whai o New Zealand, Australia, ia o le au foi a Hong Kong. Le anga e matauria foi a Hong Kong o lo hosting al talonga. E leo whata mala foi la ta penanga o le au Hong Kong ia. E foi la tō manatu e te tawao na tūlanga le leipe siampini la tō au i te tonu lava o le la tō malai. Ia e ma eu lava fo i le tau ma whaia nei tama whanau o se o tātou tunu. Sa tā pua ia ma le nau fo lea ina ia a malolo le tātou au. Ia wane i se tūlanga fo lea whainga tā ai le tūla i mai le tūlanga malolo pe whaia ina. Ia se mea ai o fwai. Ina ua wherongo nai fo i le telefoni manisi fo i o i le tai au. Ia, e pi whaale talitonu ina na ta whaalongo. Ia e pita ia ni ua ave lama ia le whaatuatuanga ma talitonu ona o tangata sa wheilua i mata umai le talalena. Ia le masani o na tala noa fo e ni meo ni tala whaalongo. Pōni mea le mauti noa. Ia na whaia leo o ngā ruenga le nia so ia e ka me iang ia i se kuli mangu i se me e ta te fia maua se atau se taalonga o le taalonga tātou. Ia e malo le tāpua i lo tātou tunu. Malo le whai te tālo a o alo whaiwa tama whanau o le tātou tunu. Ia wā se ai o lau tau tāpua inga leanga i le whaingo fiso le lau kōkapu inga. Ta manatu ai le taalonga mua se tātou tō Samoa. Ono engelani i le ono la tātou. Oi, iu ka whaika waku i le sai o tangata. Whaali le loto tinga. Ia, ai ma eu foi lava le toi tūla i mai o nei ari e whaamadi e le whainga tāo lau tō tātou inga Samoa. Ia nana le tūlanga le wei. Ia whaalongo la i le mela e tupu New Zealand. A tonu po le mafua anga fo le nao le tau maua i lungo e. E ui aina le ato toa fo i mamanino le le iai. E pio le whai tau atu iai le whinangalo le minista o leo leo. E pi e mafua mai ono le tūlanga lea. E tate wa ai fo i ma le whaanoa noa iai tūlanga ia. O nei talo sia e le ai ni whaana malawe tutupu ai mana whimesia inga. Io a wae whai o ta vale a tangata tonga ia. O lau i fua tonga lunga o ta vale. So se mga ana o aukilani. Ia e whapena fo ia Samoa ia. E piwi fōringa mai ia ona o lea ia tau al tangata ia, o le tanga vai alona atunu. Ai si tatou mawhawhawa tili po le o ave mamaina ai le tā ua o le tanga vai le atunu. Tatou tau whai mawhawhawa tili pe iai. Le anga e iai tuo pata tuo mea ne o tanga vai ai to ele.
e fa ata alonga le tatou manu Samoa ia so ia ka ke vai kua i se tasi fo i o taule le au le atunu fa ali le la ei so ngai miti ta mo e solo mo le fua e ta te popole atua i te ua pa u le fua i luma o mata o le faitau fia afi o tangata o le larulangi o lo mai moina le ta alonga al manu Samoa langa e pi fa pena le winga o le whaangai e tia whaavare balea o le Samoa. Ia ai le o ngai tele o na mawhauwhaunga le tāua ma le mawarunga o le fuale mo e ma. E wha pēnā fo lai solo tā vale e ta tilu atua i runga le Facebook i New Zealand. E monia o le tātou mea whaito tele. Tātou te ai atu tusa o mai ai. Ia e au na mawhauwhau lo loto pēa. Po le a se tāua a o le a foi se le tāua. Ia e anu manatu o no loo whaani ne e ai le ave o le tāpua i a ngā i alo ma whanau o le atunu a tau le tau o mawhauwhaunga i tālonga. Ia o le whautuanga aina i ne i te i aua to ele se tātou sia tātou mea. Whina ngalo whatato malanga e tausanga e lua pe tolu ma le tele o lui tau na whenga i ma le tātou paneta ia atoa ma la asanga ua ngai pe iai leo langa la matio Samoa ma isi atunu tau atia whili matu ia o le fia pule ausili ma le nau e pule tutu i le paneta e moni mau ina ua suia i se tūlanga le anga le tāwiringa o le vāni monimo o ngā ruenga. Ia, e moni le lei. Whaftai, mānei a le whamanatu. Le fōu mawhata mai le uso ia John Mesake, māroso e fōu moni o John, māro ngā rulue. E le nei aso. Ia, a whai o ani tūlanga o e vaivanga o le Afiafi, ia, o le singa whai, uso. E lofa te letu. E oe. O le pe ua tau ia o tātou aso nei i le vangana Fetalaiga ma le sunga pa utu i sa mau le tūlanga nea. O le wha le peina o le tātou paneta o le so na whai o tai o atunu. Ia, ma le lautelenga whai o tangata lautele o atunu malolosi whanangau si mea wai e le tuama sana lau le whaamare peina o le paneta i una tūranga le lisa sauai ia ona i la tauna ia e le o matua i mautu le leifo i ona ta oto i langotonu ni fuanga waia le tūla i mai o le mta upule o le climate change ia e taro si ia mwhai ao na whaamari eina le mana o le tangata. Ai me se la fo ia tunu te leo lo whea ngai ma le sa i linga o le oa e alai whalinga o si o loa. Ia, ai to e fo i lai tua se talanuanga le tātou porkalame i tūlanga o tālonga. Ia pe o le e loma le tālonga tātou ma Australia. Talua na tūla i mai le taito fitu Australia le suinga fau le oi ai. O te le oi loa hape na māloa le tātou au. Pe ua te aso ia sa whai le au lea Australia ma kolone isi au. Aua ese la le sau Australia le ua sau le tālonga le nei. Pea ma le la ato le lua tausanga talun te le swing o le taito fitu Australia. E le o iai fo ila se langona e te taua na awane i maa i el tapenanga Samoa langa e. Pe o la una ma tau i tamnasanga le taito fitu le nei vai tau. Pe taluana suia mai le au le saua Australia. Te langona pe ia ili maloa i al tato taito fitu le te mil nei. Ia taro si ia le tau mwhai nei tama i le Afiafi ana nei.
ina ia tūlanga lelei, ia ale me monia, ia whai e manuia i anta alonga ia, ia, o lono winga, ia pele manuia foi, o le me mautino au, e o le Tatou au le quarter final. Ia Faatasi ai la ma le aso atae o le taumwhainga le Tatou, manu Samoa 15 i lana ulua i ta alonga o le tua fo i le Northern Hemisphere. Ia Tatou tāpua ia ma ia Manuia la A Le Fai'oa o le Tatou manu Samoa 15. Ia ma le ta alonga whaingatala na ma le aua le i kalitahi. Po le ingoa e ale e wha ingoa la tō lakapiriki. Ia, ina ia, po le alawa le tūlanga o le ta alonga. Ai pita te popole atua le tūlanga le ia au kilani New Zealand. Ono le vale na e pi e ia taimi e whelu i ta iai ma tutupoini pe whea. Ia, o nesi whea o tūlanga ma tautia e le ngatala ina i au kilani. Ia, o toi wapa ai atua i ma le whano noa i tūlanga o lo iai a le vāwa onga i le Tatou tunu. E pe o na tūla i mai ele ve vesi le nā le kolisi maulunga sangatu Iosefo ia la fua ia ma le aonga na le fifi pio lo tu maua ia le tūlanga lea e le o te le o mai loa iai po le ase tō whā ia a e fo i o taita ia aonga io e a o lea fo i se sila ma mau iai a le ofisa o leo po ania lato por kalame e lato te fautua ina ai ia le whanau a onga ina ia awani to e ali ia vaenga ai le ngata fo lea ia a o le fionga fo le ni minsta male matanga luenga o a onga lo Tatou tunu pe ele o se mea fau le mea o le whaatupu vevesi o alo ma whanau a onga i le nofuanga whaitele o le taulanga i apia. Ai whaatitino lava i vaenga o lo iai tangata lautele. Whai e pisinisia na i isi foi tangata whai pisinisia lo Tatou tunu. Ia e faula taba ai atu nai whare whatalipasi le tutu mai e o kolas ma pusa aisa la ite whatawina aisa oras ma vai. Ia ma mea so ma rie whapena nguinga o lo iai ngai me foi pe o tapsi candies. Ia a wai pe e ai la ma taulia tu ai ngā pisinisi la ite whapena. I le pa ia ma le mamalu o le atunu o e auto wa atu na e whaatali ei pasi e to e taliu ai a inga pe aua mai ani whi au ia o ni whaataunga fo isa mafuai o na malanga ani ia pia. Ia pe o le a vea mamalai Fosua o ngā lo Tatou tunu. O le mela, o le manatu e ono popole iai. Ina ne ia whaina ai le soifua o tangata lautele. E le ngata o i lātou e tupulanga talavou ma le au malo losi. Ia o nei matua tausi fo i e a whea i. Malo lo i ai. Whaatali ai o tei me whai malanga ai pas. E toi tu wa ai mo o lātou ainga. Ia ua a vea lava ma no fuanga e whaari ai ia le mi ngao ma le lea o ia o nisi fo i o alu ma whanau o a onga. E leo tamaiti a onga fo. A olo ia i lātou o lo whapena. Ua te tau lao na ia awane i manatu mā i ai matanga duenga. E le ngata o le matanga luenga o a onga. Ai whape whao e le matanga luenga o leo whapui ma le ola fuataina, toi fuataina.
No maua se tasi o live, se tasi o tamā. O lo ilunga o le Facebook. Ia e whai ale live e pi o lai e alulu na le fia nga i leo. Ia mo le fesili ale na e whai ampi e Tatou i aia. Po fea sa ko i ai. O le whako a o mai leo o uma na ngā pātia le mamalu o le au whai pisinisi la itina, le au whatau vai, ma le au whatau saura. Ia, manisi foi o tangata lau tele o le atunu. E fofo le whawhita auli, e le whaali ai o le loto mimita, ma le malo vale o le tamititi aonga. E pe o le sila nā live no ta maua tua, e whala lawe na tupu. Ia, o le whasiri tele lai tūlai mai. O a whea o le a mapu ai le mea. E le ngatala o se soifua ne mau mawai. Tua ia tamai te aonga. A ua la vevea ma whioki ai. O la taua e le fia. O ia i tūlanga ia. Ai o tangata lau tele. Ia Faatasi ai fo ila ma tua tausi. Le au mātutua. Ia mangai ka vale ina ne ia whaina. E leo toi tau ngofie me whai ei tino ta vale. Apa e whai ta vale. Ia le ngata nao o tio ata. Ale nei a ole a whaalili. Ia, tau wheturi solo. Whaalili mita vale male. A mio le tau pulea whapena. O le whesili tele lale na. O a whea ole a e ise tō wha. Le whionga le minsta e te nane wha o le ofisa wa onga. Se i fua se tapu ia mea. Toi te tia umale ne tau sanga ale o koe kūlai mai ale mea. O lona winga, e leo mapu lapa. Ai mai sea, le nei fo ia onga o St. Joseph. Fa malulua tuai. Le angai, o tau le asa se tau sanga. A le St. Joseph ma a vele i la aso. Ia le fo ia, St. Joseph ma le fifi. O a o ngā nei. O te tau na fua se tapu. A fua mai le ofisa o aonga. I lalo le whatou whala inga le whionga le minsta. Ia renga teilea. O te tau loa na matua i whau ni tū la whono. O ringi toi pole ista mai titi a aonga pe fia lava. Tau sanga. O te tau aona iei ni porkalame a o uina le le iaia tamaiti whapea. Ina ia muta i loa ia tūlanga mātanga o loo. Ali mai pea i lo tātou tunu. Ua mawhta mai le sunga ia moi to ia. Tāno wharawa moi Manuia se Manuia. E le i toi malo le tātou au ia Australia. Talu ona toi ofi mai le tātou au mai ina ua te tala wawao ia. Le alai sa o lau mātau a tono inae. E a ngā ia iu langona. Ia ai ona o le i mautū le ia le. Ai whaftai moi e tu sai o le vaenga. Whato ato e Meaalofa i leo le tātou au ia New Zealand talu mai le lua fesfun mariba. A pia una Meaalofa le tātou au la matanga o lana toi ofi mai le na amata i Singapore. Pia unga Meaalofa ko ia New Zealand i whalani. Ia. Ai a tono le 90 after pia i tālonga ia. Ia e whaftai moi tu sai fo i ole whaalinga malama ma le fsosani mai. I pe whaon whatalo whatu ia Rita Tui Enderman o lo mafta mai. Pe vol sunga ia Naf, ta lofa malo lava whaftai le Faatasi mai i le tātou porkalame le ni Afiafi te suma tol minuto en tāno leono. Ia, tu wātu fo i tātou pesele mo utou. Malo si e wal watu
tuna vailua ma nisi foi ona fatunga o lo o fafifia atu e pea no tatou por kalame le ni Afiafi i lautou whaafonganga Samoa ia i so se atunu ulamba o le larolangi o lo e mafuta mai ai le ni vaenga o le tautua whaawau pea si ufonga o le tai au fau. Ano noa ia ni vaenga e tatou te whaanoa noa ai ma whaapopoleina ai le tatou whaalongo ma mawatu ia i lo tatou o tunu i Samoa. Ia e whai maile maua a tangata o lo i Samoa lama. O lai JR alatou to mali filemu ele o iai se fevesia inga i tūlanga o upawhai o malo i e wiai na ua manino ai a maenga te tele o lo tūlai mai. Ia pila o le whatua mai anei ao na o tala noa tu inisi foi o tūlanga o lo o toe a matalia foi i lo tātou o tunu i le vāo a onga mawalulunga lo tātou o tunu. I Faatasi ai la manisi ao e pe ona moli mawina mai e le au whaasalalau, le au tūsitala, le vaenga foi lea o lo o taumawhai e li poti pea tala o mea o lo tutupu i lo tātou o tunu i le aso ma le aso, i le taimi ma le taimi. E le ngata o mea o lo tutupu i le loto i whale o taita inga whale malo. Ia a o ni vaenga foi o lo o auto ba ai le pa i o le atunu i whaamasinonga. E le ngata o whaamasinonga o metau soltu la fono. Ia a o whaamasinonga foi o le vā o leisi vaenga whaupai angai. Peo tūlanga whapena. Ia o ni meo lo tutupu a wae e moe lava ia whanavlavi e ali mai a i lo tātou wofo pe a o tātou whalongo ia i meo lo tupu mai lo tātou tunu i Samoa. O lo o iai la ia pia i Samoa ia le sui foe o le nei au nanga le fionga ia le lua a misene tānielu ia o lo o fitai le vaenga
o le tau suasuina, ma le awawina o mea o tala o maenga o lo tupu i lo tātua tunu, ia o na tu Faatasi lea. Ia ma longo puiali ina i lo tau fita whaafongafonga mai. Ina i o tātua tau whai manino Faatasi. Ia i tūlanga o ni mea o lo tupu i lo tātua tunu. Le laua tūlai mai le tātou te mito i 5 minute o na tāne o le tūlai ono. Ia, ai usi mai whaafonga o tu mai taile nei a le lua a me sene Danielu. Ia mā tātou tala mai Samoa. Meaalofa o le si ufonga o le tai au fonga mai pia ma nā tamua ile nei fo e tula. Ele se fai ungal pale mene o Samoa e fai el fa amawai ngā fai pule o fale ata wha. Ma le tu malo si umu, le tunga ale vena ale, ma le tofa atu u ana sii. O le tali mai le ale fionga le fonga fetalai o le mota fai tula fono o Samoa. Le fionga ali o pali i ta eo maspau. Ina ua tātou fasilingia i santali atu i le tusi, ale ta ita i le HRPP. Le sunga atu le epa sa i le malia le ngaoi. O na nafi le aso whāno ve mana tusi atua i tu le epa i le fonga fetalai o le mota e tusai, ma le tula fono fai ngā pālota. Po le ase fina ngalo le fonga fetalai i tu malo nei wa vanoa no fua, o nei fia tā pena mamau atuni ala tau sui. Peita ile tātou whaatal noanga ma le fionga le fonga fetalai na ia sau noa, o le wha amawai ngā whai pule, o lo o ave ile vai ngā wha upu whai, aile o le pāle mene. O le tula fono tu maula vai na i Lana Aganuu, ai o tutonu le wha vai o lo o tala noa mai ai, e na o le Supreme Court po le whamsinunga mawalunga la vai au iai, Lana wha awingaina. O le tūlanga le nā, e le se malo si anga o le fonga fetalai ma le pāle mene, e wha alea o ngā i fua le no fō se i tū malo. Vanga nā il whamsinonga mawalunga e na te whaia, te wha awingaina, po o se wha ai unga. A whai olo o tilo tuila epa i le tūla fono whai ngā pālota sao noa li o e na o le whamsinonga mawalunga, na te wha awingaina tūla fono wha vai, ma whai ana wha ai unga, ai le o le fonga fetalai o le pāle mene. E amatatu le aso 15 o Novema, le ava ese ai le talofa pā sa Amerika Samoa. I tala mai tātou sa upu i sa e toieta whea ngai malii, o fola le kovana sili o le territorial whaatua whaatau nuol nā whaatau, i le aso 15 o le masina nei. Talue o mai nei, o lo tāpuni a pēr toa oi whaalvao malo Amerika Samoa. O mōli mawina le ai tui tangata whai malanga atu le territory wa nao tangata whai ngā luenga, ma tangata e malanga i whaalawelawe pe o malium tangata no fo Maui Amerika Samoa, o lo ave i eile wha mua. Le tai o tangata malanga asiasi pe tā whawhau atu i Amerika Samoa, e le o whaatino le nala asanga. O le talo whapas, lea o lo whai ngata ai le whaatino ngau pepa malanga i Amerika Samoa, o mōli mawina e tutu salawa ma le pepa sa masani o na whaatu mui lunga o le waalele, mō le taunu watu, po o le tau tinonga. Ai o le whai ngatai tangata malanga, o nei whao ngā aifso ta inga tele vave ai le o tangata uma, e ma whai o nau lātou whaatino nā awala, o wheso ta inga ilunga o telefoni pa o computers. Mai watu atuai nei, ile masina whau o te se mai talalo i ai, toa oi whaavao malo a Amerika Samoa. Inisio tala o lo ofa awau lava le alualu ilunga o whaitau o tangata Samoa i Australia wa awhia i soli ngā tu la whono. E awhia i tupulanga talavou o le vau ngā li talavou ma mātua ai o mātua. E peon wha Manuia mai ma mōli mawina le tātou pa anga i tutonu ngā luenga wha loto i whale, ale malo Australia. Nā si al tātou pa anga i Australia mta ngā luenga o saunga le mū malpui ngā whanau, le Australia Child Protection. Ma wha Manuia mai ai, le si itia o le numero mta upu tau sa wanga i whanau, tina, tamaitai, ma ta ina tuai tupulanga talavou. I le nonofo i lungo a wala po street kids te tangu fiafuala au whasa, o le pauta, drugs and alcohol ma ava malosi. A o tina ma whana witi, wa ave ino whanga o whalawalaw whafua se i le tu maupo temporary emergency housing, e tau wha o fiofia i manisi fo i ainga wa a fia i nei sa wanga. Mōli mawina mai e whaisi ma walunga telo leo whai o ainga Samoa, o lo ova aia e lea mata ngā nuenga, ma ave ese ala tō whanau o wha Manuia le a fia i sa wanga. Ta ua mai fo le tātou paanga i tonu o wha anoanoanga, ona o a fianga o tātou tangata na soifuane ia o onga wha Kirisiano.
Whaatal noa le tātou pa angastasi o whaawhiangainga. Ai le mana o whailolon suafa mai e tā ue tusa ai ma pōlenga le alia e ane a inga I tonu e ka le sia Samoa. Whailo manino ai El Fai'oa e moni tūlanga tau mawhtianga o lo whiangai pia mtina ma whanau ona o sawanga. O whautua ina mtanga luenga o saunga le mu ma le puipuinga o whanau le Australia Child Protection le toe whaamalo sia o mawhtanga Faasoa I to tonu a inga a tonu fsosoani le toe tapu e ai o tū manga I whanua file mu saunga le mu ma le alofa I to tonu a inga Samoa I Australia. E tu saltolu se fulu tamali I whai upu a whioanga masui e se fulu o le tok manga mo e popua ngā tia le Samoa Victim Support Group Representatives inu. Sa fili mai I tausanga e lua whelua se fulu e whaia su enga mwhaingoa e le sa wale alofa. O ila tōta ua ilunga na whaatasia umai se au onga na whaia le vaya sonei le potu whono le whaltupe o atina ai apia. O le aungaina I o lato maua le tomai e whaafoia ai le Samoa Village Survey po o suenga o le soifua nuu I Samoa. Na whaatontonu lea o onga lua so le tamai taipalangi Dr. Genevieve Manel mai Britannia ma Suasua I ai lau whainga luenga le Samoa Victim. O le suenga po le survey o leisi la asanga lea o le suenga whātau sanga o mata I tu wai le sao a whioanga I Samoa I le puipuinga o sao anga whaasanga I tamai tai. Mai alo tau la mua I le nei suenga le vasenga o tangata suesu e le University o le University College I Lonetona, Pelitania tele. I le whapaanga mai le University of Samoa, the National University of Samoa, ma whaatino e le Samoa Victim Support Group o le tō manga moe popo ngā tia. O le aunga o le o onga na whaia le vaya sole nei mō tangata whai upu mai tutonua nuu. Mua e la toi loa leo ngā suenga ma awala au mai ei tangata I tono suenga whai ma le tā ua le ngā nuenga. Lua, whaataita inga o le suenga e peo to mai whaona po nei o whao ngā. Ma le lona tolu, o le whaia o le awiwi po o se ata o ngā whea e whaatino ai le suenga mai pe whaape whea o na maua se whaatananga I nuu po a inga. E umanele o onga o si le fiesu I o nuu. O le suenga e fsosoani ai I le SVSG po o le tō manga mana pa anga ia malama pe iai se au ngā pele ai I totonu le se fulu nuu o fili e ngā lulu e ai mo leisi tausanga o iluma. O le mautuli loa o nei ngā luenga whaatina uma. O le whaititia leo sawanga whaasanga I tamai tai. O le ala le nai na ia mawhai o nei loa po o ngā nei ngā luenga o lo whaatino il whaititia o sawanga e tatau lava o na malama I tu ai ngā soifuanga o soifu ai whawhine matamaloloa I le taimi a o le I whaia ngā luenga whaatino ma le tuana iai o le nā taimi ia I loa ai po iai ni suinga. Na o oina fo I tangata whai upu o nuu e mua o na whaataitai I a lātou le suenga whaanga ai a lātou tablets po telefoni whiaweai. O le tūmata ina lea I le eu ma le tosonga o tamai ma ilima o le au whai upu ilunga o lātou tablets ma telefoni. O le suenga lea o ngā whamtangata o fisa o whai numero wha maumau a Samoa po le Samoa Bureau of Statistics ai o le tiute o le au whai upu o nuu na a wailea o onga o le au mai lea o tangata e whasilingia I le suenga ai o no whanga ma se whaatananga e whaatino I ngā ruenga I nuu. Sa no le prestene o le tō manga sili Niulina Jang a o whaanga solo ai le tausanga lona tonu o le nei suenga o le whainga lea I se suinga o le whaalawa I tele o na whaatala noa o ni fo ia po fofo o sa wanga whaasanga I tamai tai o le whaasa moa lava ia le nā. Mai e whaamalo ai le tolu se fulu o le au suesue a le tō manga I lo lato mata alia e o mai I le so. Mai o se mitanga fo I lea o le pulenga. Ma whaatalo whaloa I atu fo I le tamai tai fo mai Dr. Genevieve lewa ave ai nei o se tasio au ainga o le tō manga. Mo e popua ngā tia e nate sila fia ai fo I. Whanga solonga o por kalame po le plo keti malona taunu unga. Le si ufonga o le tai au fo mai pia mana tamua ai Manuia tol manga toil nei fo I aso. Ia ore nā, ua longo maua I heilau tau whita whawhangwhanga Samoa. I le momori nātu na whianga ia le lua a me sene Daniel o le suel nei au nanga o lo ia pia. Ia tala o mea o lo tutupu I lo tātua tunuu.
o le ai se teimi fo i la ia o na o tātou. A ngā ile iai si o tātou liuliuina fo i la whaala au mawha iai so tō whinangalo ia ma se manatu fo i o le nei au nanga. E whaftai tele lama alnef o le ua tau maa watu le wha o meina o lo suafa. Ia ai alofa tele atu si o anko po soifua mai ia skoi. Ai whaftai. O le ua to ai tau no mai ali o Ainga Brown ia e tēnā ne whai o le sunga ia tau pāne mia e whawhelo i whatala whatu ai e lauru tau no mai le au nanga si whanga le tai a whau. Tono le nei ai o Long Beach ia i LA, California nei. Stato pese le mo lau tau whawhonga anga ia anga inga i pēr lea o tātou porkalame e pe on Fofogaina wane eso. Ele au suta fa, sa o ele palota.
O le ua se 4 minuti te aine le tūlai ono. Whatala fofo in whawhelo e atu nisi fo i o le pa i o le atu nuu. Ua mafuta mai le tātou porkalame i le nei vaenga o le Afiafi. Maota whātia mose. Ia, mālo fo le soi fua Manuia i lau fionga. Ia pe fo o na whawhelo i atu fionga le Suasua. Tā lofa pei. Ia, mālo le soi fua Manuia ma le lange mama fo i le nei aso masalo o le nai fou le loutou ma le fua mai fo i whanunga mātango fia o le nei asto nai e loutou atunuu ia a o le nei ua la lafo mai a tātou le pou ngisa ma le pou liuri ua ngoto atu le lai lana fo launga masani i le nei aso i le nei ai o lang pito lo mātou ngaru rue tau tua atu ai loutou pa ia ai whaaftai tele i le maafta mai. Le fōua maafta mai mwhawhelo ai atu ai le Faatasi mai atu matai a Julie lupe skani ni ui ke rifi. Tā lofa lava māloro soi fō Manuia. Tala i lo tātou tunu ia. Pio tūlanga masani lama e pio na o tātou māua i ai. Mea fōi o lo tutupu i lo tātou tunu. E le nei vai tau. E whaona momoli mai e whionga wha ia le lua a me sene tānielu. Ia, o lisia vaenga tā ua i whalongolongo atu i le mta upule wa o otoina mai. Pisa i o lo tau ngalue ina ni suenga. E whaonga ina i foi malama ma ai kia mai nisi foi atunu. Si tau sa ile ia le mafuanga foi o le sawa ina o tina mata mai tai. Tutonu a whianga o le tātou atunu. Ai pisa i ila wa matau iai mal tilo iai al tātou porkalame. O lo ia i tātou wale tali. O whalau te leina o namanatu. O lo i o tātou tangata lama le tali. Pe fōringa o le o tātou apa i manatu malangona mai atunu ese. E fisosani atu. E pei lai fōringa mai ua ali mai ai li tūle nā ua le mwhaia e tātou ona fō ia le whawhitau li lea. O le sawa ina o tina mata mai tai. I se isi fō ilai tū pe a fuli le tupe le nā. E le lei fō le tātou no ina mai oni. Oni manatu langona a upenga mea whainga luenga. Mai nisi fo e hotono. Ai mata o masiasi. O le fesili lai tūlai mai fo. O fea la o iai lau Aganuu e te sapi. E te mita ai ma e leo tele ai fai mai o le Aganuu o le whaaloalo o le alofa e te sapi ai le vasaloloa. O fea lao i. O le aunga. O fesiri nā. Ai se awa o tātou sa ili fōa i fafo. O le ai ea ni pē nina oilo tātou o tunu o tātou te fafo ai a o tātou whalawelape. E leo ni pē nina fo i rea ila. A o ni Meaalofa le atua e tusai o loutou lau vivilu mai o le atunu e sapi ana tū mānanga a whaaloalo. Alofa ina o whakerisiano ina. E pe o si vainga whanonoa le nā e le tala le ua maua mai nei. Whawhetai nei tangata
anu o nisi fai malo alo lo fatu le Tatou tunu. Se I fai se fisosoani. A le tali lala na, le ua maua mai nei le tana lea na li poti mai nei e le lua. O lona winga. Ua le aia se fofo e tupane I o Tatou lava lau whanua. Fere pule mamalu ali mwhai pule. O le mwhai au na fo I ai le whawhitauli. O fea ea le ngā luenga e kalesia. O le mwhai e lava o na fo I a whawhitauli nei. O porkalame la ia e pe o na taula langa mai e le whainga malo fau le wai nei. Le na la vea mai e le mea lea. Sawa ino tinama ta mai tai. Fuafuanga alo mamau ale minista male ofisa o whatoanga. E ala mai le poloketi leo le tasi le miliona tala. Awa o le isi le nā wa ainga na wa aima mau iai le whionga le minista ma le matanga duenga. Nā fuaina le porkalame lea. Le wala fonei I le minista o tina mata mai ta ila te ngā lue ina maru filufina. Ina ia fo ia le sawa ina ma le femisa I o urungali I tutupu le sawa ina o tina mata mai ta ona ua soifua mātitiva le atunu. O le teu oloa le ainga po le urungali I Samoa o le whawhine. E peise I o le vaai atu ai o le iwa se fulu varu pasene o urungali uma o lo Tatou tunu o le teu tupe o le whawhine. E ui ala ina ave uma tupe isi tina. E pi whakongonga kwa e ngisi wheo kama. Le whatontonu mai le mea lea ia ngā whaasisi lea o sisi. A ora ka paa mar whangpia. A whai atu la, ai whapea mai I wakoe au me ia wangi ka miki la o ngai le lo for fifi au le whapepele. Tasile nā sa waina. Le lana mafua le poloketi la. Matango fia ia o le. Langa lau te mana tua le leina sa unua I le whionga le minsta. A mo moea le urungali I le poe se lauka la. Lai le ato le tina. E whapenga voi I le whaponga arkama. O le ale mea o le ave vesi ai. Toe o le aso fau. Koi maua fo isi kupe. E le ai a se mea o le a pisai. Le ia se mea o le a tau fetuli solo ai I vai fale o ai ngatua oi. Ma kau ai ala le whawhinge. Ma tango fia ia. Le lai pe o tau la langa mai le. E le whainga malo fau o tūlai mai le foe o le Tatou tunu. Le isi lea ta iala. Le isi lea pe ni nai wha ila atu. E tau fia fia ai. A o fia laisi. Fia isi au eli pe ni nai le. Se I. Fia la mai e whai se fisosoni. E au noa. Ma le tapa I whafo. E au noa mo le sa ili fisosani I whafo. Sa ili fisosani ai kulanga o le atina enga o atunu. O me fai e whaalelei ai le ama o le atunu. A o whaafita hauli whapea e patino la mai ai Tatou. E ta tau na whafo I Tatou. I se whaukara I. O fele o fiso sur fa inga o le vona ye. Ia. E pe o nai motunga afana e tutu atu. A waro na winga.
ua matua isi. E se ale me ua utu vai e pūrenga ia. Pūrenga whaarenu. E te nane foi. O onga wha e karisia. O lona winga ua se e mau ese mone mena a mata mai e le tātou tunu. E mo ia e ia ngai koi inga ma o tūranga lea. E te tawana i e sina tei me whaapa ini ele. Excuse. E ranga o loko foi o ngi me whawhinga sa o isi kama foi le mako le ua maliu o John. Pefu. E mo loko me o whawhinga vāne le whaafonga anga Samoa. Pai ane alau tō whita wha. O loto me o whawhinga e muringa i foi le malo le ua mea ua umanga wela. Ai leo le tūlanga la le te tauona. Tonga whiti ai le mea lena. Ia, le laua. Ia tātou tālo sia ia. Tātou tālo sia ia Fetu pupula mai fafo. Ina ia manino le lei. Le taiala o le a wha pupula i le saua ino nei tinama. Tamai tai o le tātou tunu. Excuse. Ina ia maua i se tō manga. Maua i se tō manga o tūlanga whape. Leanga e le tu tupu whape i taimi o mamae maso walu ia ni sawa ina o whape neua. A o sa wanga ia o tu tupu mai nei. Ia le whatoa umatu whamasinonga o isi. Wa le aia manatu i le ola fau o lo tau aveina i le manaba o le tina. A ua whaatino lava le toa saa ina atitele malita. Whano Faatasi ai leo le tina. Faatasi ai ma le ola fau sa te tau na le a whaina. Ini nai whaafita au li iti lava. E te tau na fafo. Te tau na fo ia. Ia no o le maua. Ni Fesoasoani. Mania o onga tāua e whaafile muai loto o vivesi. Pe o se manatu le na iai o le tātou sa afi A Le Fai'oa. O tātou le ua vai lo tātou manatu mamafa se i o tātou whawhatu ni oa o le mafau e fo ia ai whaafita au li whapea. I o tātou lava lau whanua. E au noa malu tātou sa ili oa i whafo. Oa o langona, oa o manatu, oa o whaatufunganga o le loto. E tāu whiawhia i tūranga whapea. Ia lea ua o le a whaasolo le porkalame. Ia, tau ia ina ia mauai se whafo. Ai pe o manatu whai vale na o le tātou porkalame. E se a usa i le fo i whafol tātou tunu. I e tūlanga. Ai me ane o tātou lava e te tau aona. O tātou tūla i ane. E whaatino mana laafo, la lau iai, fatu iai. Ni oa whaale mawhau e ala i le tō whaama le whautautanga. E la langa i lungani porkalame. E fo ia i whaafita auli. O lo tutupua nei lo tātou tunu. Niso tana o lo tupu mai le tātou tunu. E uia ina le i saunua i le tātou whaineu se le nei aso. E pe o manatu i le tātou porkalame le nei Afiafi. O le ua whaasavalia le tausanga lona lua o le tūla i mai o le tātou whainga malo lo iai. Ai whai asi tele o matanga luenga o lo o naumati o na tūlanga tofi taitai o lo iai. A o lea la ua manino mai. Leanga o lea ua toe whaafo i lava e le whainga malo lo tūla i mai le te mile nei.
le ngā luenga sa whengai ma le pisasi. Po le matanga luenga e whengai ma tangata ma matanga luenga e se ese ane malo ma ona tangata whenga luenga. Le Public Service Commission. O le la o toi wha fo i lawa i ai. E le whenga malo. A le wha tua i le tua sa ma utasi. Le mata whai oi tō tino lawa. A le PSC. Le la ua mae anei, ma ua maa ua fo e le wha whonga le tātou tunu. Le ua toi a toa le tino o wa atau sili le matanga luenga le PSC. E ala i ana tūlanga tofi e se e pei o na iei tofi ngā fau o tūlai mai le te mil nei. A tonula, o le a umai loa la le toi nau mati o matanga luenga e se ane malo e le ono foia e ni o latu te tai po o latu CEOs ia ngā lue ina, le wha ngā lue ina e. E tele, i la te tau mata watu. O le si matanga luenga o lo o tu mau peo na le aiso na pule sili. Ia, o le matanga luenga o le soifua maloloina. Wa o le mantuaina i si matanga luenga e. Ia, e whapena foi ona le aise CEO o le officer of Famsinonga, matanga luenga o Famsinonga. Na ngata ala ta toi lota maua o le whamatalanga i na ua malanga e piforinga mau se malanga tawhao asiasi a inga i New Zealand CEO sai ai ia tatele toi maua se tala pena toi fo i lana ngā luenga ia o le isi namtanga luenga leo ia ina ne te fai wo behind i tūlanga whapea. Ia, ai tatele i maua i se teimi mua pena whamawai la ia le whionga fwole to mai tai sa vema CEO o le officer of Famsinonga. Ia, o le isi namtanga luenga o loo Avanua, e le o iai se pule sili o le neiva i tau, o le matanga luenga o Famsinonga. Ia, manisi a matanga luenga ale malo i le neiva i tau, ua loa o na tuua ia ofisa fo i o pulisili o ia matanga luenga. A whaila o lea ua a toa tino le tama i tūlanga tofi umo le PSC e ono whaatino ai ngā luenga i. Ia o te manatu la e leo toi mamau a o tātou whaalongo atu. Wa mata o na whaini tō whinga o o le a taita ia i matanga luenga i se ia le malo. O se tūlanga le lei tau au na o le simtanga luenga o lo tū maupea na le aise pule sili po se office sili o lo iai. O le matanga luenga o le office o whainga palota. Le ana wha mawai le li i whai se 4% le ana wha moe ia e fialu o ono o le fia vea masui presten o le office o Famsinonga whanuma swafa. Ia e luatu pā mai e lengi uinga. E pia o le pau fo le a lengi umumu a pau apasiro. O le sin namtanga duenga. Ia Faatasi ai manesi. Le la ua a tonei tō whinga uma o le Public Service Commission. Ia a tono o le o le lato matafa ioi mua lea o le a alolo iai. Ia o le filifiliina o nisi fo i o le a tūlai mai e tau aveina le tofi CEO o mtanga luenga ia le tātua tunu. Ia Faatasi ai la ma tūlanga fo i o loo la walunga fo i tananuanga ma i le pisa pea o tūlanga o lo ta oto mai ai le nei taimi i upu whai fo o lo tātua tunu. E ui ai no o lea ua toa maali le fo launga fo i o le sa fo lau o lo tātua tunu i le ta inga
a le whionga le sa whapito le o lo tūrai mai nei le foe. O le te inga o lo tātou malo. E tēnā ne foi o le ai ngā minsta i le whatautenga o ngā ruenga le tātou malo o le nei teimi. Ia a o lo o ia mea tau lia o lo o pa o a kui kua. O lo o sasa solo a kui kua. Ia o lo o lau anunga pēa i manatu matala noanga. Ia maua a vea fo i o ni lui te tele i o tātou langona ma manatu le ni taimi. Ai o le vai atule nā i mea o lo tutupu le tātou tunu i le nei taimi. Ia o le ua to e lua sifun mareiwa minute o na tāne o nei tūlai fitu. Whawhelua i atu le Faatasi mai o iutana a whele, tēnā ne whai o le tamaita ia Amelia whaamuana, ia mālo lawa le soifua Manuia whaaftai le Faatasi mai. Ka akur kako pese lea, ia ua fo i lau tōwhita whaafongfong. Tino o tuma sila lope mo se avanoa se Afiafi se no foanga tasa asa abetalia la Tatou maanga Tatou iane isene atu ufua manela fula fua Fai atu ai leo ulangona fai ngata o ualofana Va ai ai o fofonga lo te ena o langona i le po o sola E ui ina motu fa a pei o se pole monieta o le polonga Ia puna ma faufonga ia mo se tali tutusa Ai Faatasi se ilafo a tau le Afiafi Ai ta faafe sangai Aululo na namuilo ufatu eliu le pope o fetu Fai atu ai leo ulangona fai ngata o ualofana Iai i se tasi foi ai o le ni atunu. Tasi foi o alo le atunu se tamali i foi o le tātou atunu. O lo o i tutonu o le li o ngā luenga ale ni atunu i company i meo company insurance. Talanga ia mata whāra tami whatirua. Ma le company la le na o le first financial security o lo o matu tau longo atu pe ia tūlanga o nei
o se tūlanga ese foi. Ese mai ai le anō noai ma le sana la wai o le au nanga company insurance ese. O vaenga lana e pe ona longo ina toi pea lo tātou nuia. Ai me se lama wai o le nei lava company wa na o le nei atunu o Amerika e wha malurua tu ai fwoi ai lātou i Australia, New Zealand, malo tātou tunu i Samoa. Ia me se fwoi Amerika Samoa, e wila fwoi o no se vaenga o le nei atunu. Ai vaenga e noa tia ai tātou i Amerika Samoa, mai leanga waa e te sainia e company insurance nei. O le first financial security la, ia ma le lātou main product o le IUL, Index Universal Life. O tūlanga umae pe o mātou taritara noa atua i le aso ma le aso. E le living benefits a le FFS. Ia e mawhaia iao na e talusanga ina se vai ngā tupe o au tupe wala lafo. Ina ua mae a uma ia whaamaria ina uma ia vaenga o le osinga whengainga ma company ne o le insurance ne o le first financial security. Ia, ona mwhairole ona e ulwhane tonu, ane vaenga tupe ua malili iai ma whatino. Ia anu lan fōlaunga wa e mana umia se, e mwhai auna e toi paro ina mai e se vaenga o au seleni. A olo e soi fua pea. Mai sina nā vaenga e peo in mafua e ona ia i se whaamadalanga ma se upua o tō whaafonga mai iai. E tūlanga e se ai, the first financial security. Ia, malau company insuolo e iai. O nisi foi o whaana me lame whaafosei e panu atu i lau fōlaunga ni vai tau pe a whaile. Ia e mwhai aona e nono ina mai i la lātou gas value. O i lātou olo i ai ngā senga se tū mau e matua i alo i ale si aki ino oe. E i lātou tangata whaapitoa anga ia tūlo mauta malo laua. Whai su e ngā walo soifua malolo ina. Ia. Whai ala e leo ngaonga tele. Ia mwhai aona e awai tono le company. I lātou e ngā senga se tū mau nā, ngā senga se le pipisi. Ia. Ma nisi la foi o whataltan noanga e te tau au na vaenga te tau na lau tele i el silfia ma li loa. E le ale whaasota i ane o nai tamali i le o le tātou tunu e peo na uta ua le amatanga. Le Fetalaiga i amata whāra tami whati lua. Ia, ma lona whalitua. Ia pia whai te whaafonga mai e sau se suinga o manatu. Ia, ona e wala aure i le telefoni le nei o le iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Fetalaiga ia mata whāra tami whati lua. Ia le telefoni o le iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Ia mo nisi o vaenga fia maramara mātili pe iai. Ai, a whaila o mawhau suia lau company insua. Ai, pe iei se whaale tonu ia te oe ona o ngase nai pe ona i tā ua. Ia ai, po manino ai whaisi whainga tāte lo suka. No mai lunga whai no mela o lo suka. E pia ana mātou tau alanga atu pea. O le vaia o le Asia. Mo nisi ala whaamatalanga wa tele mano no i fo ia. Whataltanuanga. O tau whaafonga mai ai.
Ia atono fo i o tō maua nisi. Whailoa inga mo nisi o tō o. Nisi fo o tō ainga o lo o whaongaina le Asia. Ia, ele le ia le mawhauwhaua tiri pe iai. Ele tongo fia le vai. A o tūlanga e pe o na iai le soifuanga ma le o Tatou iai nei. O le mea pito sili ao na tāua, o le mea anangata lea. Ioi. Ai, o le a lea o ngā e whalute ai tupe. Ai, o le a whapepe atu alu soifua. Ioi. O le ala e anala ina whaaputu ma whalute tupe. Ina ia o ngā mōlu Tatou soifua mōlu Tatou ola. Ioi. O le vaenga lana. Oro e whaisita ngata. Ai e mana le leia. So se me tangata. Me pitasili nao na ana ngata. Le lei. E umio na whaonga. Ia a o mai lola i tonga whitinga. E ala o na tangata. Ona e mauti noa. E au ngā mō le tonga whitinga o ngasi. A fia maua la sau asia. Wala au mai le telefoni rea 5 ono lua. Tolu fitu o. O ono lua. Wha fesiri mai. Mō le whalitua ia soli ulale. 5 ono lua. Tolu fitu o. O ono lua. Le telefoni e te wala au mai ma e tala noa le ia soli ulale. Ia pea ua. Ia iso finangalo. E te asi. E sa ili se vai fufo. O maftianga. Ile asia. O le ua toe se fulu ma le 8 minute. Tane tu la fitu. Io e. Pese o la tainatu. Ama tainai. Tatou sa A Le Fai'oa. Ia pea mai. Ole
O le ua te 15 minuta o na tāne o ne tūla fetu. Ia, o loo mori a te pea wāna utou whita whawhongwhonga Samoa ia. Whawhiwhianga whai a tata o whaipeso i whiwhiloi. Whātunga fo i tō pulanga i nei ona po. Ia, whanofong o fia i fo i fuafuanga ma tūlanga o atungalu ma popo i iai manatu ma fofau. Ma futa mai puava an fosio tāna whalawa puava. Ma lor so i fua Manuia. Ia, e Fetalaiga atu i Tatou o lo mafuta mai Tatou por kalame o sa A Le Fai'oa i le nei aso. Pe aona amataina le Tatou por kalame i fesili i le aso mo le aso. Si o Tatou mafofau pe ina i upu. Ia po o ni muanga ngana po ni ala ngā upu o le Tatou tunu. Ia ina ia mana tua pea ma no fosila fia fo i le Tatou tunu. Ele ngata o vaenga na mafuai upu. Ia, o lona whaongaina. Ia, ma tūlanga ina i awane i avisi ina ai le manatu na mafuai o na whatu upu. O nisi a vaenga o le Tatou Aganuu ma le Tatou Samoa ala i mea sina. E pe o le whaatufunganga le ma le whaiva le o tanga Tatou. E pe o na tawa ai atuale nā i le au whiawa i mai masonga i miti, i o malu. Ma le nganga mauarunga, talo sia a o mana malama i tūlanga o teu o lo i ai tono o le la ei. O lo sapi ma tawa vina. O le e iai la le teu i te tonu o le songa i miti. Po o le pea le tamatane o le atunu. Ia. Ai le i o la le Tatou por kalame i tūlanga o le Tatou upu mua lea, ma le teu mua lea o le a ngai atua le fesili. Asi tamwhai ai e whapapula atu le whinangalo fo i o stasi o tamali e mafuta mai pea. Mai ana Suasua ana ta iala, ia moa ana Faasoa i Tatou por kalame. Fionga le matua le fionga i le suafa ia pei tau ili. Whaafatai lava so foina le mta upulea wo iai le fautuanga moni lava. Sa ngā lurua le mātou committee le sulfainga Human Rights Advisory Committee 2014 to 2017 e wha leo le tāua por kalame wha le Aganuu. Ona o le tali atua lava o le mta upulea o lo ta auto i tutono whainga anu. Ai fōringa mai o le ua tau la mua mai le to o manga i le vaenga lea. E pe ona whaalonga atu, e le tala thea ngai le fuafuanga. Ona ese mata whai au ia nei whaala putonga. Ma whaingo fia lava ona Afiafi ai tutonu o le porkiki mānanga. O le whaatulanganga o porkalame whaapitoa whaale Aganuu. E whaamautu ai le malamalama o tupulanga o Samoa. Ai mai se lava le mata upo le whaatawaina o le tamaitai Samoa. Po o le whengainga. O le tāua o le malamalama o tupulanga tama mataine o le Aganuu. I le tausinga o le mawhea loa i lea. E mo mia le manino le lei. O lau ngā ruenga whaapitoa. O lau ngā ruenga whaapitoa. Lea ia fianga o le mawhau o anga fisotai. Sa whautuaina whoi le lipoti sa tatia le mata ngā ruenga. Ina ia wha tāua porkalame i tutonu anu. A wā o le tali lava. O lo ta auto lava i sao wha i ngā anu tai tasi. O te le wha o ngā ina ni aikia mai whafo. A wai le karawhia ngai ma Tatou lava tū maanga. Values ma taltonunga beliefs. O le taupi ia mātu lea i le Tatou mta upu. Ia, malo. Io e tā ua tele e pei au na ua e maua mai fo i lau whianga suafa se vai mainga fo i Tatou por kalame. Mātango fie la lea o na o lesa
Biai fo I te tono porkalame I te mi o mamai. Au e le atunu, lua fesu marfa, lua fesu marfitu. Ia, o lona winga e whai ane ia tūlanga ia o tale ai ma le atunu. Ai, o le mea moni ale nai pe ua o whaalonga tūlo I le tala lea mai Samoa I le ngā luenga sta mai ta I le wa o ina ana tau ia I o langona ma o manatu. O le ngā luenga tōnu ale a nuu mawhioanga. Faatasi ai ma le lango le tu vai o le tala le ngā luenga I kalisia. Ioi. Le si vaenga tā ua lea, ina ia manino e peo na e saunua pei. Ina ia manino le le. Ia a inga o le a whea ngai ma o lātou paolo tamaitai. Le anga ia le upu o tama whaapele pele fo ia isi a inga. O aunga whaapae ma sa o tamaitai o isi a inga. Ia lea la sona whai ai le tofi fo I lea e tā ua ma whaalangi ai nei o tātou paolo o no fotani. Ia ma whaapea o ngofokangi o ange upu sa o tātou whaalongo ai laso. E tu sa lava pele o le tā. A ua na o se upu. O le sawa ai na le na. Ai whaftai ua solo mai lava I luma le malama ua pia ua tau te atu na upu. O le no fotani, o le whai apa. Ai pio, ele mwhaiana mate ma winga o lo tātou atunu. Ai, ona o le ua te le se le whai laua e maua ia. Mai moni mawina le tūlanga lea pe ua whi a vea ia ngā luenga mata ngā luenga sa whaatino le nā vai teimi. Ia, e pe ona uta ua le ofisa le o sulwhainga. Ia, ai, o le tā ua le nā tālo sia I le whainga mālo o tūlai mai nei. Ina ia mamao na lātou silsila I tūlanga ia e pe ona o tātou manatu iai. O lo I tonu lava o I tātou fofo whaafitauri a tātou lava. Ai whaaftai tele mo le Suasua ni mai le tau wha pulaina foi o se vai ngā le tātou porkalami. Whaaftai le mātango fio le tofa sa mai I lau fio ngā suafa. Ia. O ia o le ae tala noa nei mawhine ia o le tātou porkalami. Ia le tamaita ia Judy. Ia. Ma nisi fo I o le tātou au mafuta I le ni Afiafi. O loo ia I te tonu o le Tatou o le tamatane o le tātou atunu. Le tau e whaingoina o le saimutu. O upua vai e pe ona whaingoina I tau o le la e o le atunu. Ia whaafonga mai la I lātou o loo ia ia. Ia la e ina le la e o le atunu. Ia se o tātou Faasoa ai. Po o ngā whea o le pea e iai lea. Ta oto ai lea tau. Ia o le a fo iso na whaawinga ina. Te le a tau o le pea e pea o nau tātou tala noa I le vai aso o mamai. O le whaawuru tau. Le isi tau o le pea na doa tātou whaonga ina I le mai aso o mamai. O lo na winga. Ia. Ma le mafu anga nā rei o na fili ina e le au ahatisi a le tātou atunu. E tuu I te tonu o tau o pea po o songa I miti. Ia po o malo fie fo ia le tātou atunu. A o lo filo ai la mo le tau la. Excuse me. Tau la o whaingoina o le sai mutu. Ia. Leo mafta mai le. Leo so ia Niko la ulu, tāno whalama. Mālo sai fo Manuia Niko, whaaftai le Faatasi mai. Ia o le tātou whesili mua le nā. O le ale winga ua whaingoa I nā I lea teu o le sai mutu.
ai po le ala le winga mautua la o le sai mutu, o le ngolea, ai po ngā whea foila. O le teu, o le tino, o le tamatane, i le whenga iai malana tatau. E ta oto tonu ai, le teu lea, ua whaai ngoa ina, o le sai mutu. Ia, o le tātou whesiri mua le nā, a mai e isau tō whinangalo, a me se lawa i la tau ia e la e le tunu. Kama fo ia ngā pa o ar wha ili, ia, e ki ngā le mā ngai o le ofu o lo whai aku se pāki po se kaua whianga i le koe fia pipi ia le, wha pipi ia le ofu le kingo o le songa i miki. Ia, a uma fo i la le siwa ia o ngā le o le pea e pauanga le. Ia, me se sila fia. Mo i la tau fo i sila fia le vaenga, ia, tau mwhai mai sau fina ngalo, mo le ngā whaaro alo. Ia pe a whai e te manatu ane. E Faasoa me sina ala tānganu, ale tātunu. E alai me sina ala tānganu. Toi tolu minuti tāle tū la fitu. Ia waku wase skako pese lea wala utou fita whawhangwhang. Fai mai sau kala Aua nge ingo le la O ku mau pelo wika Aua e ke whaalongo solo ingisi kala wheme ka ngaka Ku mai siawa ngoa please Kasi amo ika Nga o whaali a kulele winga mongi o lo lofa Taimi nei tai ao O te aina Lea umasa o miti Au te whaia
Au fai pesu filoi whaafifia tu pea ia ua foi tiu te tau whaaiwi o le ni vai aso o lo o whianga i pea maluto mamanu. O le watasin minute te ainelu nei tu lai fitu. Ia e pe ona tau mawhai atu le taimi o mamai. Ia ai o le vepi le maua le mai e Nikola ulu le fesili. E iei le teu o le pea tamatane so ai miti. Ia o le malofie. Ai pe ona ta uai ni foi vai tau. O le teu la lea niko e ta ua o le saimutu. O tūlanga lai pe ona mo mia. Po ngā whia tonu a o le pea e tū ai le teu lea. Ia ai o le a foi lona winga. Le a se winga o mafuai ona whai lea teu. A wai pe e a mata watu i le ata atoa o le pea le tamatane. I e whapea foi le malua tamaitai. E ingoa umateu. Ai whaata tau umai le soifua tau tua o le tamatane. O le malu foi. Ia. E whaata tau foi i le tūlanga māwalunga o le nonofua i o ainga. Ma o lanto walo tamaitai. Teine o ainga. Tamaitai o ainga. Ia o se vainga lana. E le iso on whaia foi e le Afionga i Asua, le lātua whaiwa. Ia teu te tasi o le pea. A tatou mawhau lo loto ia i le whisanga i ngā Asua, ma tai ma tila whainga. E le i te lea ma noa ini vaenga e whaale o manino i le amuinga o le tala. Ai o te manatu. Pe a ai lo loto whaale mawhau iai. O nisi nei mea sa te tau na aliali mai lunga. Wai pe o le tala la tau ia wana o le oto mai au ni nei vaenga. Ia i o tātou manino ai. I le mean au mai ai le ato au. O le taamilo sanga le ato au. Se ia o lava i le mea na nofo ai niko. I lo tau a whioanga. Ai o le wa ai lai ai. Pēna whape i, ona whawhatu le ata o le tatau. Ai o a foi ni fi naunga ma ni fitu una inga o la ngona mamanatu. Na mafu ai ona maua nei teu taitasi. O ai foi sa whaai ngoina. E le ai ni wha maumonga o talaia. Ai a manatu atua i tangata e ona le whaiba. Ma whaalangi e whaapea. O le a inga lea, e whaalangi o le la tu o whaiba. Ia na manatu lea. O i ana tupunga mai mea. Teu te tasi. O la tu ingoa. O la tu winga. Me o le tino e tu wai lea teu, ma lea teu. Pe walau na iei le teu lea tātou te tau mawhai e waili lea Afiafi nei niko. Pe ona e toi fisiringia. Teu lea o tāu o le saimutu. Ia. O vaenga na o mo o mia e te tau na o tātou whelawhilawha i Faasoa iai. Ia po ngā whea o le tino o le tangata o lo iai. A lea fo ilona winga. Ia pe o le tūranga lea o le whai mai tiuri. O le tau fesili atu ia Soifoina po le ale winga o le saimutu. O le lei whawhtai. Ia o le ale ngalo lo fesili o nei. E o a iai le tātou
tala noa. Ai o le ato e tu atu la le vanua le. Ia o no le foi e wha le maua mai e niko. Ia ai. A umana le tatou pese le o na latu lo le olo. O le sia tatou upo e tatou te mawhawhawi.
Ia, o nisi fo o le au fiti a mo popo ia sa Afiafi atu. Au alu tau fita whaafonga. Fonga i ni vaenga o le Tatou al si fonga le tai fau. O le was fun mo le 2 minute te aine le tu la fitu. Whawhela in whatalo whātul te mai ta ia pasta Doreen Sulmali. Hi doctor. Malo lamba le soifo Manuia. Ia. Whaftaile, Faatasi mai anu whatele atu. Sai motu. Ia. Ona e ala ana tau mawhai e la langa atu mea ia. Ina ia manino le lei tupulanga fau ua whewa i mapea i nei aso. I winga o teu o le pea o lo wha ne wha te fete soloi. E le lei ale whea lua i mare pea. A o lo manino le lei. I le teu e a mata mea i lunga de patua e taua i lalo i o tulwai. Ai le angalane malo vale, male fiki vale, i oe, ma wha ne vale, ia, ma tūlanga mita vale wha penai wha ali e te tau mare pea. Ai le ai ma se malama. I ma tāwhai ioi o teu te tasi o le pea. Ia atonu atoa i foila. Ma le winga atoa o le pea. O lo o whape mai a Nikola o le whape. Ia, le lei. E usi mai lan whawhonga o le la tau mwhai atu. Se mai wainga fo i o le Tatou porkalame. O le sai mutu. O le whahenga mua o le pea i tā. O le baa. E te aluatu loa e to o tuli. O isi nā wahenga o le tau. Whaunga e se atu whonga mana tau whainga yoinga. I le makaina o le leina e kosi ai le baa. Pito ai lunga o le baa. Ioi. O la ula, ia, e le whapea fwoi tate whanene e vale ma tau whai tau atu e tāsa ta pea. Ai a ula maltanga o lau pea. O ula ko kuri. E ulo pātua i le tamalo ta pea. Ai o neck rest. Ioi. To tuli. Ia ma o wheli li waida. Na amatala no whalongo o pipi i mai le me ma ai o le au. I lo tua ai maka foi le whapea. Ioi. Ia, whamai liliu. Ia. Kanga mai lor ka maro e whaitau o wivi. Ia whanongo o wha. Ade ai mauana u neck rest foi la. Tu o li mai lo. I lo tua aua. Ia. O makoe liliu le siku. Ioi. Iona tālo la. Ia. O isi la toe tusinga o leina. Nei e kusiara waka oko. E le whapela e meise le lula foi lea po. E le e tusinga lena. E le makua i se soole le anu se lenga. E penga ang whaailonga i le mata o le au le ua pipi i ai le lama, le inka. E matau tia le anta mamai o i tangata. E no la tō foi whaiwa. A umalana tā mea na Faasoloa e tāanga i lalo. Ua ta oto mai nei la le waa ma le atala le nā pe waru whapea. Ioi. O le pito ala i lalo. E tu loa le upua o le atala no sao ai whaiwa o le ngā ruenga. Le anga o le utala no ina upu o le ngā ruenga. O lunga tonua o le mea ngatai le mea ta o le hivi mutu. O le tino o le tangata.
Ai wa ai le ata o le tatou skeleton, o le tatou o wivi. Ma le whaasolo mai o le tatou spinal i lunga o lo tua awa tau i lalo i uno foi. E rua kwa moku ro le vinga, e tau ina o le vi mutu o le tangata. O ina tonu ala e ta oto ai le siu o te unga o mea ia e watu whapera o le ngore na o le sai mutu. O ina tonu ai tu le teu e ingoa o le sai mutu. O lona winga la e loa le me tu wailo wivi, le me umailo wivi o le tua sivi. O la ule ta ua atua, leanga e whae te i lo tātou parewhenga iai. Ana whapea o tātou porkalamina, tātou a le tupau ta malolo. Ale e lua tua. Alanga e tau tala mo le mingau, e tau tala mo le apa. Whaintāra whawhanga ngā le atunu. O lunga tonua o tātou nofuanga. E ta oto i le mea atoa le nā. O iai mo le mea ngai pi wha, kai ka mai apa aua, o fōringa o teu nai pi fōringa o ni apa aua se pea. Ka mai mea ngai mafua inga ka ur kako songa i miki ako o le pea. O lalu anela, ta oto i le mea nai ta o le sai mutu. O ina. O le whauinga ina. Ia ai au no le tūlanga o le tino o le tangata e tū o le teu. O le ata le nai whaai loa mai ai. Ma lona whaawingaina, e te tau o na malama lele iai. O ina le muta anga o se tau tua leanga. O se tangata tau tua leanga. E ta ototonua ina i le itu tino le na, o le tane po le ali, o le awhia ngai, ma le tahina o le pea. E whawhila im whatalo whatu ia kinto tō. Ma lola wale soi fua Manuia. Ia. Tonu fo i leo toi mau na. O fo i le muta anga o le neia sto na ia te utou New Zealand ake. Ia. O le winga na o sai motu. Ma le vaenga o le tino o le tangata. E ta oto le li iei. Le teu le na uta ua o le sai motu. E le se keu kele. Ai fai mai tar tonu ai. Se le o se keu le mea ranga. O ia le se keu e me whaafela na whaingoa. Na whaafela o na iei molo na winga. Tele le au tape a fau ia sonei. E mea iri o se tiu tā ua. Ona ai e whaapea o e whaasino i se mea whaale lelei. A lea o ina le nao i tātou maua mai ini le sona. E te tau na o tātou manatu ma mawhai lelei. I le winga o le nā teu. O le muta anga o le tautua leanga o se tangata. A mai la ni upula talata mai. E whaatosala. Awa, o runga kongwa re me a makai de keri vange re whaafonga. Ia re awa ruaku. E ka okoi de keura. E whaasino i ele tangata tautua leanga. Sai mutu. Ayo e. E le te taula na whaapea mai tāpe a fau e. Ai se le kauara ngā keu paua o. Ia. Ona ua pau whaare me. Pauare me nei loi na tā ue o la tō mai whawhau. Ia le leo ngā lako maua le tānga o le pea mai. I e nā o ngā i tā le pea. A se upula o se iloina o se tū māua lunga. Se tā ua. Ma le whaawasenga ina o winga te tasi o te o le pea. E ilo manatu e hoa i le tā pea whaule e ia sonei. E na te le iloa. E ila fia. Tu oi alo ma whanau o le au māku kua e onga ngā luenga. A re ngā luenga le o ta ape solo nei. E laki e maramala mai kūranga. Taro whae i lea mea sina. Ua whaata longa i vai. Sai mutu o le tūranga le nā e tūai.
le teulena, ia ma le whawingaina, o le mutaanga, o le tautua leanga o se tangata. Wa a manino i le tangata tautua leanga, i le winga o le teulena. I le whakusala sia o mea le whai, i le me whare kongu. O le kauranga o koe whai ale mea, tautua leanga. Leanga i whaatusa i le mea, whapena. O le isia tātou upu whanati atu ina le i. Umale tātou tai mele i oi. Nisi vaenga o le tātou porkalami sa fofoina. O le asau whinangalo, i le winga o le upu o le tō whā tauavanga. Tō whā tauavanga. Ia, le tō whā te leo na winga. Ia, tau mwhai mai pēr. Ia, tonu fo i o lo i eini se o lo si lo fia. Tātou fe Faasoa ai. I upo o le tātou ngangana. O lo whape mai a tapu. Whape ana wāu o le sau mutu, o le pea mutu, o le umana tā le pea. Tapu sau te foi. O le sae mutu, e le sau mutu. E fsosoani e toa le tūlanga le nā. Ia e le ai. E se ale kāka foi le lu pala ai wha umana na pea. Ia le nāla e tau e whape na o le pea mutu. Ia e se le mea o le sae mutu. Ia. Tō whā tauavanga. Tātou Faasoa i. I oi. O lunga la i tītia nea le me a matai le whapefu. King Tatou. E umai foi le saimutu. E ngata tōnua i lunga nina. O na a mata lo leo na luatu o teu whaasoloanga i lalo. I o na tālo leo le whapefu. I oi. E moi. E le whapefu. O lo o. Ia. O le tari pupu atu lea King Tatou. E se au whawhisili. Ai mai se whenangaro. Po le ale mea le tāua o le tō whāta wavanga. Ia. Loso ma 5 minuti te ainei le tūla whetu. Ia waku fo se sia kako pesele. Ia so ai male tali o le tātou whisili.
sili Samoa le tautaua o se songa e miki wa sa vali mai ua fepuna pimai o na wha ai la o aso pa ai fofa amuni ali au fa atua lo se o fa ala o le singa no fa amea fa aulu tau ua o ai le vasalala Si o whamatanga whio le sunga ia muri anga mamaia ia ma le whaili lau ilona nā o le kore na liis ia e le nā fo i vai tau o whaafia ina fo i le tātua tunu ia o mai lau fo i le nei aso e pe o nou tau whaafangfonga mai ai i le whaafianga a wālo tau whita whaafangfonga tala peili o mahafta mai tala whalavasis mālo so i fua Manuia pa pe vo le sunga ia pera sila Finangalo Nikola Ulu e pei se tangata o fia maua se mapusanga ai fia tilo fa tuai fo alo no le tau mawhai king to whātau wanga o se whaurulunga po se taitainga e tau le lei mautu nianga whaiunga malo whaftai ia mātango fia finangalo e pe ona whaalia ia o le ae fetala noa ia le auso lea ia pe o le ae ula maitala i le songa i mitia a se wali i a tapu ia o le uaftoneli tu lai fitu ona o le Tatou temi ia o le ale tali umia ini finangalo fo o nise fia whaalia wala vale na i uso i o niko ma king to ia e whai mautou sui e Tatou tau whai wha soa i e tūlanga ia le tō wha na ua maua le tonu mai niko ma la uru le winga o lo a ngā i ele wai tele a winga o le tō wha se tangata fo i leo le a alu ia e alu fo i oe pesa alua whailua i le maketi i o whaiwhai alua taunga pepelo ia wala vaia o whaisio tinga ina fo i au mai aile ne ia so e sau na alu ia tofa ia o le sila na tofa o le wha mawai ua whewhore tua i wanga i tangata ia i lona ainga o le isi tofa ne Tatou tartanoni. Wai tele mano no i winga le tofa no le Tatou teimi. Fia tuli loa. O le fina ngalo o le tangata. Ai mise lama i le tamali. E ave i le upule o le tofa. O le whaaliina o le manatu, malangona, e tautala mai ai le tamali. O le nā. O le ua sa unua mai e whaailoa mai lana tofa. O le tauavanga. O lona winga. E le mautu le ilona whenangalo i se mestasi. E malu e lue ngofie. O lona winga. E io ai e so se mea. E whaalonga tulo o mana ia mai le manatu Nikola Ulu. Au ia. Alu fo ia. E a kose 5 minute talu na au i le manatu Nikola Ulu. Ai fai mai se sau nuanga mo mori mai le tō whāking tō. Whaalongo aku i le kangakarea. Alei, e manga i aku lan mga ko king koko ngai lo. Ia au ia. O se tō whae le mau pipi i le le. Ai malu lue. E malu lue solo. E a vanga ngofie. O le mafo angan nao le upun nao le tau a vanga ngofie. A wā ana nao le a vanga. Manue tasia. O le tunga le nae au i le finangalo Nikola Ulu.
e no fo ia ina. Ai ina ua pipi ila e mo le tau. O lona winga. E uma o. Alu lisima. E fe malu ilue e fe momo wa ila na to fa. Iyo e. O lona winga a fa winga. O se to fa a vea. Iyo e. E ave solo. O tawau na le iloa po la tonu le. Le me o lo i lona loto. Tō whā tau wawanga. O se tō whā a vea. O se tō whā ua malu e lui. O se tō whā e le whaamaliaina ngofi. E whaamaliaina ngofi e. Ai le whaamaliaina ngofi e lai ni mele lei. Ai whaamaliaina ngofi e mea sua malia e me whaalele lei. Whaalonga tulo o mautu le leilo na mawhauwhau. Se tonu whaalele lei e se io iai. Kako oi whai. Tō whā tawawanga. Ua a vea se whinangalo se tangata. Ua malu e lue lona whinangalo e le pipi i se me se tasi. E a vanga no ngōwhie manatu. E le o se tō whāla e sa ili i eise nofo le lei po se tonu mautu a se ainga, se ekalesia, se awhioanga. E le ai. E le wha moe moe i ai e na te whaia se wha i unga le lei po se tonu le lei o se mataupu. Ia, o le winga na foi uputa ua le atunu. Lona whaonga ina. E whaftai atu le Tatou mawhtanga i le ne yaso. O le ua mantau atu le Tatou mtau. Pui whaingofia. Ai onga ua le mautonu la whaalongo po o whea tonu e ta oto ai le tō whaa le Tatou mawhtanga. O nei o le whaali meo se tō whaa tau whaa. Tau wāwanga le tō whaa le mantau atu le li poi ai le Tatou mtau. O lona whaonga ina lena. Ia, tau sifun malimi no te ainele turai. Fetu le sila Tatou upu. Tau whae ui ua tuai o Tatou fesili. Ala winga o le upu le o le tova a bea. E whaale wa isi o le tova. Ia, o la tā whaalongo i tō ina o le tova. Si wa avea le kova le la kamali. A tō wā avea la. Ia, e whaawinga se le whaalongo le si o le tō wha avea. O le tau wheturi Faatasi ale mo le tō wha tau wāwanga le. A le tō wā e whai mai ia. Nei whai a onga fuina avea ia. Ngana zā moe laso. Tō wā avea. O le aso whina ngalo iei, Nikola ulu. Ia whapefo i se Suasua ni mai a. Ia, mana ia le upure ua, whai mai lupe, o le tō whāta whawale. E umalore fie i pere ngā mapua. Angiko malako vai ia, solo i pere ngā mapua kinkoko. Malo, whaftai, mana ia le. Whina ngalo lupe, whaftai, Suasua ni mai le tātou tā upu. Tōwa avea, mai se whina ngalo ia. Ia, at foi stato peselea e fatali ia Suasua mai ani komki wa malo tie o fanua o le afa le po ava o le wheloa inga le au manga ua tau limaina le tau poa te umailoa i ana te unga wha Samoa pati mapo mailoa lau ava lea tui mali e toa se e maia se e mai loa le aunga wha
tau sala Samoa le aiuli so I tua file mu ta vale solo fatau pati mau susu mawhai lava o na ngalo Samoa I le tele o a solo Aganuu whaaloalo e le maua I atunu I whafo le tau le alea e ata mai le lima tau matau le a amatai lo atunu o lo o sila mai yang malu wenga Meaalofa fetai se maia se mai loa le aunga whaapai le tau sala Samoa le aiuli so I tua file mu ta vale solo fatau pati mau susu se mai loa le aunga whaapai le tau sala Samoa le aiuli so I tua file mu ta vale solo fatau pati mau susu se se mai loa le aunga whaapai le tau sala Samoa le aiuli so I tua file mu ta vale solo fatau pati mau susu Le wotos for moreva minuto na tane o le tulai valu si ufonga matango fia songa ya Richard Parker. Ia e pe on Afiafi atu mo loutou pa ia e loutou whaafonga anga i le nei taimi. O le towa a bea. E whai mai le whaawinga ina e le au mātutua. O se tamali I ua whaahoa lona silafia. Ua whaahoa. O lona winga. Wa leo toe I tai pei whai aare tō wha taua manga. E leo toe wha tuatuaina, e leo toe ave I ai se tale tonunga mau tutu e wha moe I ai se tonu whai. Aisea, wa a vea lona iloa. Wa a vea lona silafia. Wa ta whea le utu a tau whau I lana tō wha. O leo ngā. Nao mea le lei. Io e. E whaftaitiking to e tu sai o le Suasua ni mai il Tatou por kalame. A o le winga le nao upu mau tua le Aganuu. Tau maa mea. O lo o whaamamafa isi le tova o le tova. Ia langa iei upu na te pewhala un Tatou tatanoa ina I le tova. Io e. A o le tova.
po le kopa. E le whaatatau i le whina ngalo. O le tō whae whaatatau anga i le whina ngalo o le tamali. A o le tōpa e whaatatau i le leto e whaatutuina. Ua a vea le whaatutuina. Ua le au ngase mea sa ia sila fia. Ua umalo na malosi. Ia. E pe o le tātou te maia le taimile nei e tau wha tau i se tangata foi lea. Ai whai mai le winga o le tangata ua tau matua ina. Ua le malosi o na mafufau. E na te fuli nai. Se mea ina ia malo na langona. E leanga ua umao na tu matamanga upu ma me. E le tio foi fai mai le upu o Samoa o mana tofi. Tofi upu e ave ile mea. Tofi upu e ave ile mea. O upu e ave ile sauninga. Matala e fetau i ilea. Whaana velabe. Ua umao na tofi. E whapela fo ina iu na upu mo na muanga ngana o analunga upu. E le nini Faatasi ina. E le tu Faatasia. Le anga e se esea au ngā upu. Au ngā muanga ngana. E se ese mata whaiui ar ngā upu. Ai au ngai. Ai ia me au ngai tasi ai. E pia ona tau mawhai e tau whaatusa atu ia le nei vai tau ma na tātou a ngai atu i le unga foi o le nei tau sanga o na ngā ruenga sa whenga iai. Na utai mana tuai leo le upule na te iawa. Te iawa o matul tau sanga e le seme o whai. Au tu mai ala i le. E ui ai no o solo Manuia pea. Ne wha solo ngā ruenga whai al tātou whainga malo tu lai mai nei ni mai tau. Alo ia ni nai vaenga pi o lo toso inai ma fa ma mafai e mafuai ona le se ele le alunga o le folonga ia e a tatu manatu foi la e le tula mai o le tatu kapitene fou le te mileni. E ali mai nā se kapiteni e le so ona Ngāti Valley. E matua i mā ioio le leia, le whatau tonga o lea mata upu ma le mata upu na whatua tūleiro lea. E le so ona whaatope laua o na whai se mea. O se tō whātoa mālie, ma se tō whā e tala lona whawina. O le winga o le upule nā o le tō whā tala o na whau. E le tasi se mea ngā i ai le sila ma le mai moa. E toso atu i le whaalau. Toso atu le isi whaalau. E matua ta pena le lei le whaata amilo sanga ma le si o manga o se ona whatua tū leilo lea. E whaatino ia mautu ma le lei le tali e whaangalue ina ai se. O le tūlanga lale nai te tau ao
no fouta iai lo tātua tino ule ni mai tau. A wā ole me pe o le ali mai. E pe o le iai se au wha ma mawhai I le alonga o le sā lea o lo tātua tino. E matau tia mei e tutupu mai. Leanga e sa e ale manatu e le to e whaaloro toina ma mau teleina se taimi e whaalu I mea. Tūre I arka kupur kala me whaaleanga no. Ai leanga la e e le te tau foi ona ma tele I winga ia. Ma le leanga e te tau ona matua I mautu fo I se lango a mātou I whawha atu I nei I tūlanga wha le tonu o lo ali mai le tātou whainga malo. Ai mei se ali tūle wha pe mai o la lātou vaenga o se vaenga malosi o lātou lai mai e ngai le malo. E le wa mautu atu nei la mai loa manino atu nei la le tūlanga le mitai mai le malosi. Le le o se malosi e ngai o le malo. A o le malosi e fou vale le malo. O le malosi wha fou vale le malo. Ai me se aia ia tangata nei wa tule e seina ma le nei paia inga. O mana tuai la ia tūlanga o le vānu no fuai o le Aganuu I whainga anu. O le asau sila fia. E toe longo sa ia e se afio anga se te manatu o se matai ua whateina. Ua manino le lei. E whaate alo se matai ma le whainga anu. Me I kua. I tua e malolo ai. Se iai fo I se tae au e atofa le lei e le atua e mai I se lau. Ona toi wha e lea. Ina ua mautu e le ngata o le whinangalo o le na whaate eina. A o le whinangalo fo I o le sa o le ainga. Ia e whetau I le leia ma le tūlanga fo I o ta oto ai le whinangalo o le nu na whaate eina. A o le teimi a toa le ua whaate ai. E le te tau ona toe a ia ma toe nu mia ini opue a ngai o I le whainga tonu a matai o lo I te tonu lava o le whainga nu. Ali mai la se tūlanga whapena. Wai loa istangata o matua I haa I tui. Wha a maua lunga. Fou vale le pule mamalu. A li I mawhai pule. Le tō wha ma le uta. A le awhianga. Io e. E le to e amana I aina. E te tau voila. Ona whapena I upwhai umalo. A o se mea e ofo ai. Aina mato I whaalongo to toa le nei matai Samoa I le tau tinonga nesi foi o tamali o le atunu. I lo la sa vali ese male vaenga wha upwhai. Na ave iei la la wha tuatuanga male la lango. Ioi. Ia e se mea e wha te ia ai ma ofo ai le loto I le whaalongo atu. Wa uma ona ave le tusi le fonga Fetalai. Ta uma ia ma upu. Ina ia atofa e le fonga Fetalai. Se aso e toi whai ai. Whai ngā pālota ai tū mālo o whai pule o lana vaenga. Ua wha mawai.
La sa ufina ngalo I Samoa. E toe nane na nea se manatu o se tangata o fatea. To sa lava po le tai o se vaenga whau whai. A lea sa whau inga ina o ia mea. O ai la le fau vale I le valea. E pei o na lalafo ai fo nisi o sau noanga. I le whainga malo o tūlai mai nei le te inga o le whainga malo o Samoa. Na lalafo ai fo I sau noanga o e fau vale. Tūlanga ua whaatino nei le whainga malo fau oi. A o ai la le ua le alitino I le fau vale. E le toe au ngā. Le anga o le ua ali mai ai. O se tautua sae mutu le tautua alenitanga. Aua o le tofi whaipule. O ia o le au na le tumalo. E alu e whaimas leo o le tumalo. E tautua lona I tumalo. A o ana tū mānanga ia o whaatino mai. Ua te tau o na whilifonga mafua ai le tō wha le tumalo. Ua ali mai ai I se kaukua sae muku. Ua whaakingo e lako whaipule. A o le mea lai maofai. Ele o mutai I le tautua leanga whaasai mutu. Ale ni matai ua avea mawhaipule o le tumalo. Talo whai le tumalo. O se tai ua taua vanga no ngofie lana to wha. O se tai wo Tatou I loai, ua tova a vea lona silafia I mea lelei e atia e aise Manuia mo lona I tumalo. Ai tainane foi, o se mau poponga o lana vaenga whaupwhai. Le wali ali mai ai. O lona winga o lona manatu. E a ia uma mea uma. E pule I le vaenga whaupwhai. O le alawa le mea whai atua. Ia le Tatou te maua I ana saunoanga e whiso. Ai pe o le alawa ave le whia le nganga whia pule lea. Anga I le whonga Fetalaiga. E mo ina na whaapupu mai o le tusi whaaloalo I o le whonga Fetalaiga. Ai a manatu le whaatula ngana o manatu o le tusi. Ne o le ave le o inga ma. Whonga Fetalaiga whaakingo mai loa. A mai loa se whaata o tōne loa se aso e tue whai le whainga pālota I tumalo ia. E le whaaititia winga sae mutu o le ne tautua. Whio lolo voi pēr na whapea o le ae mana malama I le winga o lona tofi. O ia o le au auna na te tautua ina le vaenga whaupwhai. E tainane wha o lona I tumalo. Fau vale. Tova a vea de silafia. Toi wha au popo. Isi le mi ngao. Maisi a mio le tau aloa. I lunga o isi le mi ngao. Maisi a mio le tau aloa. E le wha vai vai. Tatou te loai. Le tangata ua lewa ona usu ngawha I ai. Le te volo ma le ti apolo. Ua nofo nofo I le loto le neita malo puta. Le neita ngata no fefete ua pā. Whai mai ai. Le ake e pikpo. Tova vea le silafia. Ua nā o mea leanga o lo ata mai ai. O le matua fau vale o fau vale. O le fesili la. O le alu alu I pea la whapea.
le tautonga o Samoa ma lana whaingai malo. O le ase teimi e mutai. O le ase vaenga, o le a tātou manino e wawe o na umai le nei whaavale bale so. I tātou pese o la taina. Toi whaawau ka kupurana. Lua minuti o te ai nei le tūlai balu. To e whaawawina o Tatou porkalami o sa Afiafi A Le Fai'oa I lona vaenga muli nei.
Ua mai ona matu se fisosani fo ia le tatou porkalame e tau si tau whaapupula e le tūlanga le mo le meo le matai whaatea e le nuu. E le ia se sanga ma le tūlanga lea. Whaatea le tangata ma le whainga malo pare mene o le atunu. E le toe sua malie i se. Mai le te tau is tangata ua whaatea. Ona toe a ia e tau talai i mea whai po upu whai o le malo. A whapefo e tau wha la lane i lunga lana ia te tau. E ia le muta anga o me te tau na muta i le ia te tau o le tangata. Le tangata o ele i a vea lona silafia. O lo tu mau pea le ta mau a inga o le alofa o le atua. E whaata mau a inga i naila na tofa. E le te taula. E no whaia ma whailon whaiunga. Le ai e te taua na u tausi ma malu i le. I lo tangata, i lo tamari anga ma lo tangata. O wane i o uzi sta i whaatanunga le te Apollo. E a tili au na tau valea lo ungo o ke le ua pā. Mane le whaafonganga Samoa. A o le upula lea o le whaatea ai toi nofo ma toi a oa i le whonga Fetalaiga o le malo tuto tasi o Samoa. I lana tusi. Masalo ana whaapea o le tusi lena ame o le soi tai o le vaenga whaupwai. A tonu ai whainga taona liu walo mo i le whonga Fetalaiga. A tonu e le whainga o fia i le whonga Fetalaiga na whaise whaiunga. Ai o le tilo ane ma le sila ane o le whonga Fetalaiga. O le kangaka ua whaakea a o lea ua aluaku lea o ingo ia. E le whaafetai le whonga Fetalaiga le nei whaiunga ua whai. Kongi whafo. E le te tau o na talia. Whaafetai le whonga Fetalaiga. E le te tau na ia talia ina se tuse se tangata whaatea ina. E tusa lava pe whaapea mai. O le taitai. E le ai. Te tau ao na whaamaadiri le leisi whasimea renga. Pō le leim whaamaadiri. Ewe. Awa le whiaula alunga inga. Whiaula inalo. Kai pō le leim whaamaadiri ma whiaula maadie. Ewe. Miki madia ia en manongi. E ora se le popo ma fa marili ma feulanga i runga le ea langa e sala lawa i o fōringa. E le te tau ona toe amana ia ina e ni tangata whai mawhauwhau. Ia le pa o Faasoa me palo o se kangi e se kangaka whakea. Wa se toa fo i ma le whaafonga anga le atunu ulu nei tangata. Wa te tau voe ona whaise fua i ai. O le ae tangi mai, vai ane lama le whaafonga anga le atunu. Le anga upua ia le na utou whaafonga i ai le ilunga o ala leo. I le Faatasi vo i le Faalua o na lau le pepelo le tamaitai pāre mia. Maneno le leila muinga. Ta lofa Helen. E te ol to fine marol se fua. Faftai o ne Manuia. Ja. Se umaneale pisi mala watu. A lo fatele atu mo ulua.
Ia. O lea na te taulange langa ina mai a. Le tūtō tasi. Ma le aingoa, ma lau le pepelo le tamaitai pāle mia. Io e manino le lei. Ana ta tala e le atua lau whaalongo. O e lea, le toi ina matua lea ua whatea. Le ngō ke le ua pāwhai mai ai le. Vai ane lava Samoa ma lau whaafonga mai. Ana ua te tala e le atua lau loto ma e usita ia le whaatonunga le anganga pai. Ua e iloa whaawinga mea. Ai ona ua avea lo silofia e le atua. Le vai taimi o le whaasoloina o le rallies a le whaatotua i le atua Samoa o tasi e ao manongi o le tō whāma le uta le atunuu. Manino le lei, le a ngai i ai o le whionga i te maitai whaipule tūtō tasi le nā vai tau. E le o alu o se sui o le fast. Na manino le lei, o le Meaalofa alo longia le fast. Inu uma e a ngai i ai e whaatino ai a lato road shows. O le mafua anga foile nā. E a vea ia le whaipule le whionga le sa whaapito. O le whaipule tūtō tasi le nā vai tau. Ma la unga au tū o se whaamoe moe e a ngai ai. Le au ngā manongi o le whaatūtō o tasi. Whaatūtō i le tua Samoa o tasi. I le nā vai tau e tusai. O le whae la uloina, o na lato anama tau. E le ia ngai le whionga ia whia me, o ia o se sui o le fast. Nā ngai i o manu mia i o, ona o le Meaalofa alorangia, e wala au whaaloalo i ai, le taitai whono i le nā vai tau, le susunga i le la aule le mare toa, a whia mai lau a whionga. E te saunoa i la unga au tū o le nei whaala moe moe. O le a ngā ia i whea ma. I tū mālona ta amilo mai. A le nei whai mai. E pe pelo fuofia me. A le ae mangingoa i oi. E le i wha alo aloina. E le i nāna tia le a whio le tamaita i whai pule tūtō tasi. I le nā vai tau. I rallies ale. Al whaatotua i le tō Samoa o tasi. Na whai maninoa, whai malama, ona uma ona ta oto i langotonu. Le whamoe moe sai ai. Na te talia ai, le talo whaalo alo atu, a le taitai whono male vaenga whau whai, i le nā vaita, e a whio atu e whai le launga, au tū o le nā whamoe moe. I le i whai e se pongi saa. Leanga e le ni mea na ta pena whaapongi saa. Na whai le mana malama, na whai le tai au manino ma le tai au totoa. Leanga o mea e manino lava. Lona whatautonga. Ma ngai ai le whaatinoina o le momoliina o le tofa. E taliai le wala au whaalo alo le vaenga whauwhai. E whai mala tu malo. Whaarongia. E wha au tū iai la unga o le nā wha moe moe. Ai o lo ta oto lava, le tae au e a veai ma sui mautū o le wha tūtua i le tū Samoa tasi. A lena maninoa. Nei lunga o le penga te whailangi. Le Facebook, o lo i lea i YouTube foi. Le awhi whio atua le pa ia o le tūmalo, e mo moli alo ia lo lato sui fai pule sa tūtō tasi. I le a ingo le whaatūtua i le tū Samoa tasi. E waki ngā karinga. I le ngai nganga i le pepelo, la lau le pepelo o fia me. Talo whai. O le tamali, ua tova a vea le tova. Ua umalo na sila fia. E mā whauwhauinai, ni mea lelei, e toe tau lelei ai, lona toe ina whai me leanga i lea tunu.
Matanga, ta whaita watu, wa a matau na tala noa, I whaasino manga matupu anga o tangata, ma o lātou whaasino manga I lea suafa ma lea suafa. E pei o na amai ai, le suafa whamu ina I le pea, ma waitangutu, ka lo whai. So le, so ia le aitui. Le anga a tala I tua ngafa o Samoa. Se ko ala whangau fo I. Le ko malo ka ke saua I ka ke ola mai I kalanga. Tu lo waswafa ma whasino manga. Ai a manino la wa ai riko I ngai kua I le a makanga mai ngomea. E re ai e. Awe te lo te afi. Awe te lo te afi langa e. E lei titi pitanga voi o ni tu malo I mena. E ui ai na ua ta oto I langa tonu tō whinga o nei aso. Mane maa penga o le whaneli I tau male toa. Ia te nane a vaai atu tua. Nei o usunga na a mata mai vai tau o ao sa vai. O la unde ta ua lange tau tala marwhai tete. Ia le whasino manga o le ao le ana taua. Se ia o atu I sa whata. Nā le tūlanga nena. Nā so sila fia o mea. Ai a kala are ngafa. E kolu manga vai o le mea. E kau uma I aere kengi rea. Ali o am tala pipi nā mea langa o le whafonga Samoa. Ai a e tilo umai mga vai ngai kolu ari I. E kau uma I aere kengi rea wa vempar mea o le kung. Away to say a word malala. Te way more. Tu low fa fong anga le tu. Ia. Ai a tu umai a I le fa ta tonga tonu a vaenga ia. Le tonu toia lo ia. Se kangi se kanga ka ufa keinga. Le foi lai pisa mai, ma fai tio mai, I tō whinga ia o ma vai atu nei. E ka alo fai si wha masingo o kofingi. O longa winga a wha winga nga upu ia o wana laule o wa eitosi wha masingo. A o tū la whono uma, na ia ta pena a wase le lenga o le hita pipi. O te le vavalo. Ta te le vavalo e le taito. E lo taito stangata pa ia. Ai o le tali e whawhile muina ai le vevesi o mea nei ma o mai le e pule mai le langi le whata penga o le vaenga lea. E leo toi mamaua e to pule le langi e ta ape ai. Malala ia e mumu ai le afi e sau ai le asu uli. O lo miti ia le angai. Ma faa omi ai o nā so ngia lo tātua tunu. Mano suai ma e o lo lango ina. Ia. Pia ona tautala I le loto wha maulalo ma le mingau. Tatele se vavalo, se perofeta tate vavalo ai. A o vaenga umanei e le la sa valia le lua tausanga o vevesi pea. E a ua whainga tāo na liuliwalo mai
e whaatamali i ai lana tofa. Ai mise fo inisi o langolangoina. A whaila wa usilinga tali seu na fofoa ala mea le mata upu. I le tofa whaatamali i male tofa whaatupu. Ai te nane o leu tautanga whaatu le toa o le atunu. O lona winga. O le le amana ia fo ina. O mea na to tofia i le atua Samoa. Amuri. Whaile whina ngalo le atua e whatape ai. Mai whaali e le atua. E pei fo o na whaali. E le atua e le tsuinga o le whainga malo o Samoa. E oi. Ia. Mai talo sia ia manino ai ma faufonga ma manatu. E wha winga tonu ai, mea o le atutupu. E ia ne manatu whapena, a whaia wasilinga. Vā wha keursiano. Le sa talo e kale sia mai whaise lotu wha lelei, wheo whai ai. Pepelo. Ia la laula de pepelo. O le isi e whawhia la ana mau pepelo. O mea oma fo ia e tangi ai. O mea sa ia sa iluna loto. O le a ia whaia. Ma ua uma fo ina whai nisi mea. Ale ua nofo ma. Leanga o le ata mai wha te volo le na. E ata mai e tusi le lima. E ata mai e mingoila ngutu. E ave ai le fola se inisi. Ma tau leanga ina inisi. Kau whanongolongo ale le ki ole pisongi e uskadia. Au telefifi o te whanongolongo iai. Leanga no whanongo i tala. E ua vea no whanongo me wo le fifi au. Langa e vavero ika. E whtau whanongolongo ale iai manatu o le tamaloa le tangata. E kau vala mai pia ka kau i loa fauringa ia. Mai longo fia tua manatu ma langona o le tangata palai. Palai mea uma. Ioi. E peo le tau manatu o te whaasau ina ai manatu o tangata peo se meu ina i vai puna sa o lai e soia. Kalofai. Ma le ingoa o le nei le tio e whai. A o langona i e amai. Whai mai istangata e te au o au tala i e whai so oi lunga o porkalame o te whaalea ngā i whai whiau. Ai lei o pe toru pe wha porkalame tuai o le tangata ni wa mea alo whanongolongo i li. La kamai ngai ara o kangoi so e ia nisian. O whako e le i kangaka whai meo ki whaleanga o whako e le o se whaleanga. Langa leo tautal sa au i me sa tutupu mo sa mako ngomi e mangi whai whiau. Ara wo e se mako ngā ore whai kara se ia mako. Ai lo se whaleanga la. Au whanongolongo ko i le angiangi o siari isi. Sole. E le talo sia la o whanongolongo e mako whai whiau e whai meo le whaleanga lako. O oso ia ru koe rofa i meo whiwhio. I upor kakanu. Whio lai, so le peana whapea. O le ingi se meo la kunguringi. Peo le whika ki ngofo le kungurai. E li ki awo kui. Ioi. Ia tonu ai, ia se kai au e Suasua e ki e waka whikau i roi ia nga. Whairole se matanonga mana ia. Ia o lau nā whawinga ina o na manatu mo na langona. O mangakur ka praai. Praai me uma. Le tūlanga la le
ta oto mai ei nei le. Pauale, o le tatou whaalongolongo pēr ma le manino I winga o le tangata utu la foina. Tangata o lewa na le to iei le nganga o le tua. E whapena la ngona o le tangata. Ua vanga no ngofie le tofa. E le se tau a vanga. E a vanga le umatua I a vanga I Faasoa le te volo le te apolo. Ia ai o tūlanga e pe o na iaia. Le liwina e le atua o le whainga Meaalofa Samoa. Na li liu no ua Fofogaina e le atua. Le leo o le tangata e Faatasi. O le a te le se mea na te whaatino ai o na langona ma whaatau nuu ai o na whaamoemoenga. Pe a toi tūlai mai le tofi. A tonu ai, a toa ai. Ma le leo sai atu o Samoa o lo I fafo. I le alo lofa, I le atunu, ne I tō fatu I moana. Lea la, o whaatino ai le finangalo le tua. E na te sui ai, ma natu o le tangata faumalo. Faumalo. Ina ia le toi au ngai so se melava. E sai ia iona manatu. Ta lepe ina e le tua. Le loto wha mawalunga o le tangata. A o le wha solonga la o fevesia inga, fetua inga, malelea ngai ina, tonu o le whainga malo, ai ave upo e fau ai le malo. Ua le amana ia ai, tū mamalu ma tū whakerisiano, e pei ona tā whatolu ai le whatautonga, o le whainga malo o le tunu. E ia ulangona vai. O le atua na te whaamaepe. Ioe, a whaia o le ngā wai ai mea ia. Whaile le leina e peo na whaile lotu na talo ai lau whai ngā luenga. Pepelo ai ina. Wala autu mua mapule o mai, whapea kai. Ia leo mai e. Toso whaai a mātau mai e le pa i o tu mua mapule. Se whautai e. I le mi ngao ringa I kaka. E ta lepe le atua le loto wha mawalunga o le tangata. Ia mai e wha aali foi. Le alofa o le atua I le whainga malo fau o tūlai mai. Le anga o manatu e tapa tautalia ai la lato teitai. Nanga e poko kele maka mai ki Apollo. E ti ngā ana whai atu o pasi. Ai kure ia. Ia o mai kua koe. Whawhanga whai e. Lele whai e la e kaurangi mea le whaamasingo. E ki ngā anga o akui o e luri mai ai. Ai koe o mai whai kai kampai ako. Ngesi lava au wala leanga. O winga whaatapa tautalina. I le taita inga le tamai tai pāle mia. Malana whainga malo. Ua Faasoa e sai. Ua lai loa vo I le whaafonga anga ne atunu. Ma ua le tau mamaluina ai. Tū maanga whaasa mua moni. E whai mai e sapi ai. I le vasa male lalulangi. Whio koe ngangangi ai ngā upu pe akau kakala me ila wali. Wale eise matangofi. Wale eise tino mai. Wale eise moni. Wale eise tāua. Le anga ua tai whaai a mātau. Ele ka ngaka e kua kasi. Ele ngana mai fua a o lailo na lotu. O ia lava e pule au au I mea uma. Ia. Whai mai ato ina mai. Ia si kaku ai kuava kua.
iai lava le taimi, o le a whaahali ai le pule le atua, e whaaka ape ai le vaenga whaupwhai lea. Moni lava. Pea ana whai atu, o au nei a ua nao se unga pepe anga sala. A iai le taimi o le a whaahali ai. Le mana o le atua na te whaasawina ai. A nganga maloto o le atunu. O le a vaeluina. Talu le tangata miu leanga i totasi. Ia kako por kalame ngā sa Afiafi ni aso. Ia, tātou pese leo na o le taimi foi ua. Leo toe umis tātou taimi. Ia, ona foi mai lea vatu sa mātou whamtala. So
le ua toi lua sefulu ma le fitu minute tale tu lai pa. E le manatu le tatou perkalame na o sa A Le Fai'oa i le ni aso. E le ititi le nganga whaafitai o no pa ia fo o le tunu i lau tofi tata po i ma le mai moanga foi e tu sai foi o le whaawawina o le tautua al siufongo le taia fo i le ni aso. Ma le porkalame pe ona whenawhara foi foi manisi o te mali o le tunu ua mafta mai whaaftai tele mo tau whenangalo tai le langorang mai le tatou porkalame i le ni aso. Le asase whaiwa masi mau sa mātou wha le tonu masi mātou le ato toa ai oi le loto wha maulano wha mangalo lau tau au na. Ia ai o le nei po ua malu mai ia te nane wha o le whai unga o le ni vai aso. Anga le lile atua e ta pena lo soifua. Ia a wā wha moe ngā le lei e le ngata o lo nā so pa ia i le aso a tai au i nā tunu o lo outou au mau mā fio ai. Ia a ia ma mori fo i le atua lo tau soifua e au di ai le nā vai aso fau whianga i mga luenga. Ia te nane wha o le ni e tunu i le whai unga o le ni vai aso. Ia tātou maua pēa no tātou ngā ua iatu le atua tātou te whātua tua pē iai o lana pule whaasoifua ma lana polo Faasoa i lo soifua i ona Manuia sa ate atu. Ia te nane whai o lana whenangalo alofa i le ni au nanga i na ia maua so mātou malosi e au nai pēa mō lo tōpa i Samoa. Te nane ta pena i se vi inga mō lo tātou tua. Anga leile tua i tama whanau wana tunu ia o lo o tui o lātou tino ma ngā sea i le tau i le fia au ngā e tau le leia lo tātou tunu ia i le vāma au te tele le lalulangi i whaanga tama o lo o whenga iai i le nei mai tau tātou maua pēr le loto wha mau lalo ma le fifi le mu ia tātou te tāpua iai ma le mautinoa ia pe malolo vi ia ne tua whaafitaia na ialo ma whanau. Pe Manuia fo ia a whaise fia whaatamari. A o le whautuanga mo pa i o lo tātua tunu i au kilani ia o no tūlanga e peo na iai fo i lau tau tāpua inga ma lau tau whae i le tātua au lo al whaiva wā fo i e a le tālonga mana i nā fo i uso mai tonga ia whai maru whaiva. Ia i ule wha anga tama ma le tālonga uso ia ai ia au noa mani popo ngā mani whaana mlawe tupu ai. Ia ma ia tautuana whaatamali ma whai ma malu sia tātou fua o lo o tautau a meina. Au nei po ia au tau o ona masani so e foina matuila epa Manuia tele le nei Afiafi Faasoa i fua ma ia Manuia. So, my let's say
For a limited time,